ai se tātou tāpo inga I le tua I le neia fiafu. Awa ua whetau I tonu lava. Ia, ma taimi tupo ina fo I o tātou whainga lotu. Tātou a matala I se tātou whainga lotu. Ia ono tātou walo ai lea I porkalame o le so. Tātou tāpo I atu I le tua. Te ia tātou se tātou te talo. Tātou ifo ma te talo I le tua. Lo mātua tua ma manai. Ua so ona oli lava o mātou loto. Ona o le alofa, ma le alofa muti vale pea mai o lau fio. O le mafuanga fo I leo lo mātou whaalata atu. I luma o lau fio I le livaenga o le aso. Ina se I o mātou vivi I atu ma le lava nganga oli I atu e. Wa mātou o mai ma le file mu. E le tauloto inga ma le whaai unga o whiau o le nei aso. A wa ufitia la mātou I tūlangi nei I le pongi sā ma le pou liuli. O le mwhai ei o nao mātou toi whaatinoina whiau e pe o nao mātou iai le malamalama o mawai. A ua manuia mea uma sa whiangai malau whanau I le nei aso. O wa sa e le tau mamau ai mātou umalama. Mātou wala whai mai le tai au. Mauti noa wa e whaatumawina lo mātou ola ina o e tupule pe iai. Wai le ai lava se tasio I mātou e matao fia le pule whaito tasi e lau fio I lo mātou nei ola. Pe ana whapea e te whina ngalo iai. Ia e pitai ua whaamua pea e lau fio lo alofa ua ola ai I mātou se I o mai I le taunu unga o ngā luenga o le nei aso. E ui lava fo ina ua whaingo fia nei aso o mawhai o na ngā lurue nisi o lau whanau I le pongi sā ma le pou liuli ina ua whaamala malamaina e mea ua ngā osia e le poto o tangata. Ai au mātou manatu lava le li ia I le fōfuanga lau fio na e tu mawai vai ai mea uma. O na ofo ai leo o mātou loto.
Mātou whaaftai na ua e ono sai ma e whaapale pea i o mātou o langa. Mātou whaaftai a wā o le ono sai lea o lau fio. Ua mua i pea lo ua lofa le li ie. Na e le vāo i nā i lo walo i Jesu Keriso. A ua e foa i mai ina ia lawe ina le se ma le anga sala o le tangata ina e whai ina ua pa u. O mātou ulua i mātua. Na e whai ai lou lava whaatusa pa ia le li ie. Ma ua mafua ai o nā anga sala le lalurangi nei. Ma ua whaawawa i pea le anga sala se i o mai i o mātou au ngā tūpulanga. A ua e toe sa ili mai le li ie i lo lofa tūnoa. Ua o mātou mawai. Lo mātou wala i mālo e ala ia Jesu Keriso malana tōngi ola na saunia mo i mātou. Mātou whaaftai o no le nei aso sa whiangai ai mga luenga. E ui ai no mātou wa aia fo i le lolo wā o le tau. Sa vili ma le malulu. Ia e pitai wale a velea maala e tau fiai lo mātou. Fia au na pea le li e mo lau fio. A wa umalava o na o ina i mātou i au a fionga pa ia. A wa a mātou fefe vale i me ali mai o le soifuanga nei. O na monia i lavalea o ia o a onga. Se wha mau. O se puti ma mau lo naola. E mau lea i ata ia. O se wha mau i lo naola o na lau fio ma lau pumoni le li ie. Ma leo foi nātou soifua wā se le lenga o tangata. E te alofa muti vale mai ma wha manuia mai ia. E le se ia o a onga lau fio e lo mātou ola. Ina ne i o mātou fefe vale ma pala ai le li ie. I mea e ma vai atu o le soifuanga nei. No tosoa ina i lava lea i lo mātou le whaatua atu i lau fio. Lo mātou ola whaleanganga. Ma tuta ia i lava lo mātou tau mawhai atu ina ia mala malama i atu ai. Ai ese ai lava manatu tangata. Au le nganga whaaftai i atu oi lo mātou tamai. Awa a mātou muri tai au a fionga pa ia ma o mātou tau mawhai e usi tai iai. No na mona lava lea i tutonu i ai mātou le mawhana molo mātou oli i atu ai. Ina ua e whaatupuina pēr i o mātou loto. Ina i o mātou sa ili. Ina i o mātou tuitu atu. E le pine ona e tali mai. Whaaftai le li ie. Ona o le ala fua wa uma ona te pena i Jesu Keriso mo i mātou. I o mātou salamo i mea ua anga salama a lewai. Ma i o mātou whaatutu atu. Ma vea la o fio ma o mātou utua. Ona e sila alofa mai lea. La mātou fo launga lea li ie le nei vai tau o le nei māsina a mata o le tausanga. Lutia lava i mātou i pua ngā. Wha mai. E mese o le feino i loto mo le whewātau wai i manatu. Le tamae wha mole. Mātou tu ina atu pea i atu oina i e wha mawhana mai i mātou. Ia te pena e la ua fio i o mātou loto. Ina ia awane i solo muli ai lo mātou tu atu pea i atu o lo mātou ola. Ma i o mātou ori ma fia pea. A wā o lo soifua la ua fio. E te whaia mea uma mātou te ole ma wala awa tua i atu oi. Ma le nauna moni i la ua fio ma tali tonu i atu oi. E wala whai mai ma whiangai ma whanoanuanga i le nei aso. Whaamawhana e lau fio. Mai se fo ile ali ie, i o mātou lava loto tai tō tasi mea o lo mawha ia i mātou. Whaamole la le ali ie lo mātou tamai. Ina ia e sila alo whamai. Ia e ta pena pēr i o mātou loto. Lo mātou whaatua atu i lau fio.
e māma ai a mātou venga o lo tau ama. Ia le atua o la mātou tatalo lea. Aia e lofa mai e wha mangalo mai ia e mātou i mea ua aleu ai le tātou mafutanga. Salama mea u se ai, lofa le tamai mai ia e wha mamā mai ia e mātou. Ia ono Iesu le li ima lo mātou whaola wala atu ai le mātou tatalo. Ia i pēr la u fio ma lo sua whamamana ni e o oi le whaapawau. Amen.
Ia, o le ua te ailangi la tātou whainga lotu e pei o tātou iai nai minute ma nai se kone o mawai atu. O le sulaina lava o le alofa o lo tātou o tua. Ina ua se ese mala. Mala tātou wholonga i le nei aso. A ua o tātou wa aia lea tāta o mātango fie i lo nā alofa. A manatu fo i lai le whaatau tainga ma le whaatamasoali i ngai nisi fo i o vaenga o le lalolangi o lo o mafuta mai ai o tātou tangata a mese o utau o o mamaia le nei au aunanga. Pei o au Samoa, o Ausitalia, o New Zealand, o lo tu mau e pea le malama o ngā luenga mamana le tua. E ia lo tātou manatu. E whapeane o tātou langona po le a whapei le soifua ma le ola pe tau i le iunga o le ne yaso. E pe tai ua sila fia e le atua mea ia. Lo o mamawhai o tātou langona ma manatu mātu ngalu iai o tātou wha moe moe. A o le alofa ai o le atua. E le mawai mai tātou. Le ala o tātou wheloa iai pu e o manu. Ai le o mala. Le o tātou wheloa iai ilonanga le lei ma ua tātou whe moli maua inai lona le tu ulafua ina o loutou soifua. A se ola vai o le ni o unanga. Ia tā lofa lava. Ma lo le folau, ma lo le pale. Tau a tai tiu te mawhaiva o le nei aso ia ua ma lo lava le whaatamasoali. Ma lo le finau e le whaingofie. Tiu te mawhaiva e whaamata e whaingofie ua masani ai e peitai o lo o iai lava le maatui ma le maangao. O lo o iai le ali o le lalolangi ia e whele lea i solo. Le lama mai a tātou tau mawhainga. Ma tilo mai. Po o iai asina vaenga tātou te alo lofa toa ia te ia ona fia foi lea. Ai awa ai mai o tātou tau mau o lunga ina ma whaamati ti e pe o tātou langona ma manatu lo tātou tua ma alofa o ia e ana manuia ia o tātou manuia i fo. Ia o na whao soi nai leo i tātou. Ai pitai. E le manatu ia o toa o toa o le tala le lei. E mafuai o na e le manuia whaiva. E mafuai o na tau lau o wha moenga. Ia e pe o na ngalua ina e le ni aso malo. Le tau a ta i whi au ma ngaluenga. Ia, sā ma whainga tā o lo tātua tunu. Ia meise mātou te whawheloa ia tu le nganga whaanoalo le itu vai o le tala le lei. O tau o tama whaasau o le langi. O lo tau whaiva tuli vai le ngase i luma o le tua. Ma o tau whaano no manu wai a wā whaiva o Samoa. E le ngata o Samoa o lo o no pia i pea i o tātou ele mo tātou tofi. A o Samoa i so o Setu o le lalolangi o lo tala whaauto ma sa ili malo ai. Ia, e le mapu lau tau whai te talo. Lau tau whaiva te talo a wānganga. A o le manuia wha le tino whoi. Ina ia tofu maua uma e o tātou tangata le manuia. Whaaftai, e lau tau ngā luenga whita lea. E ui aina le asa whoi ma while o ngā luenga o lo o tau osi na aivi inga o le langi. Ia ai peta iane, o le whaapito lava manuia tasi lau tau te talo. Whatalo whātua i le nganga whaaloalo le si ufonga o le taia whau. Talofa lava. E le ngata lea mātou te whaawheloa e te whoi le nganga whaaloalo. Ma o mātou sula pea le tuu mau o lunga ina o pa ia ma whainga tā o lo tātou o tunu. Whatalo whātua e te utou o ainga ma utou tama. Tama whoi ma o lātou ainga. Pa ia ma malu ia o lo o sui ula manongi ai le launga tu mua mapule. O lo wha me melo i ai le to'o ma le fue a le usonga lea. Ia te nane foi o pa ia ia ainga i le tai
ma le vaa o whonuti, te nani foi o lea la taua. Ia, e whapena foi, ia, whaiva foi o loo osi alunga I pea le vānu no whai o tamatua, ia e le ngata leo le whalanga folu. Opu ia te oe o li o le whatui, au wa au to, ia, tainane oe le manua tele, mātou te whawheiloa e tu le nganga whaaloalo, alofa lava. Ia e le ngata fo ilea, ia o le whawheiloa ia tu I pa I o whainga malo, o tō au ona lea tunu, ia o lo tō ngā lurue a wase manuia whaale tino, fōa I fua ina mai e lea tua, ina ia soifua manuia ma launga tasia tangata uma, ia I lau tō pule a mio tonu, e ele manatu, ia, e wilawa fo I nau tō le whaataunu ua lea pule, o lo fina ngalo ia lea tua I o tō whaiva, ia mātou te whawheiloa ia tupea, ia te utau, tā lofa, malo le ngā lurue, ia, malo fo le sa ili manuia lava mo o tau, ia, ai whalolo ai, tangata na whaia lea tua o lana whanau, ina ia manuia I ona manuia fōa I atu, tō te whaasosoa ina lelei, ia ma vea I o tau ma au auna lelei, ia, ai, lea whaina, whailoa I atu le ngang whaaloa. Le teinane foi, o le whainga malo fau Amerika Samoa, ia malo le ngā lurue, malo le tauasa I whaiva ma tiuta o le nei aso, whailoa I atu le ngang whaaloalo, tā lofa lava. Tua tausi o loo, pō le whala maula le, muli lai pa I ainga, I tutono mauta malawa, ia ma whaololo ma au, I manuia o le tua ina I manuia whaiva o whanau ma au ainga te tasi, malo le soifua manuia, malo le tauatai, malo fo I le folau, I o tō whaiva o tāpua I ni aso. Wo ma paanga si ufonga le tai o fau ma mai nei teime fa whailoa e atuai le ngang whaaloalo ia tofu I moana mai lata tā vita tālofa lava. Fa tasi mai all the way from ma opo I sava I tālofa lava. Ma lor soifua manuia tofu, fa aftai le atua le nai manuia, ia fa aftai fo il fa tasi mai puava ar fosio, ua whailoa I mai fa aftai, e leanga le leo le atua I whaiva o lo whenga iai. Fa pefau fa tālofa atu, ia inisi foi o tausala o le nei o unanga o mafta mai tai la leia o hana mātou tia o whailoa mai foi ma lo so I fua manuia ia te oe le tai matua o lo tātu ainga whaaftai le whatis mai. Le ngā te leo le whaafeiloa ia tu ia seu pepe tau wau, tā lo whalava, ia o le tai o lina, ia po lena o lo whaatasi mai ma lo, whaaftai tele lava I lo tau futa mai le nei vaenga o le aso. O tau uma o lo o whai ona o mātou maua o le whatis mai lungo o le Facebook Live e te nane whai nisi o le atunuu, ia o lo mafuta mai le YouTube, ia mātou te whaafeiloa ia tu le nganga whaaloalo. Ua vaia o mafuta mai le uso ia sai pani amitua nai, mālo soi fua manuia pani, whaaftai tele lava I le atua o le nai maa walunga le oina o le masina I lu soi fua tālofa lava. Ia o le ua loto ai taunu whaatasi mai lava ma siau mana mea ia o hana. Whaaftai tele lava I le whaatasi mai. Whaalau tele sa mātou whaafeiloai, ia e le whaatasi mai o le uso ia tolu, ma lor soi fua manuia brother, whaaftai o le nai maualunga pe foi le au ina o le moon I lau sunga, ia ua tātou whailoa. Ia e whape foi, na whaatalong whaatul tamaitai a pearl capi tui, tālofa lava. Le pese o le atai natu, ia e whaalau tele ai le mātou whaatalofa, ma le whaafeiloa ia tu ilo tōpa ia o si mai ia I lau tō whaafonga. Masa ai le toto tua
O leo ua tūlai mai le tātou taimi se fulu ma le iwa minute te aine le tūlai ono. Ia, e pia ona o tō maua mai se whaamatalanga fo i le taimi o mawai. Tūlanga e se fo i le tau al e le ne yaso. Ia, o le fo i maua mai nai whawhātala i nisi fo i o tau ainga i le anga i le i mātū. O le nei Setu California. Ia o le tau lava lea o lo iai, o lo na winga ia. O e ali mai le te leo le swinga o le tau. I le mātou i tūlangi i le niwa i tau. Na toa malia le tae au. Ia e mo ia e whaale susuru le le mātou le la. Ai te ia wangi whaatau tau le savili. Ia maanga ia masawai lava i le nei aso atoa pe ia wha. Ioi, o i nei fo,
ia pe a fai fo iwa masani ai lautou silafia pe a faina fai mafifio mai inisi fo i o taimi o tausanga a o whapena ona solo lelei le whioa inga ma a tunu. Ia e telea i la au fo i e pini niu boundaries e tutu solo i mga ala. Ia ka mga ngai ka mai fua. Ia ai o vaenga fo i o le lau niu pe ua mango. Le ta ue tatu au lama. Ia ua matua i fola loa loa i le awala tele i le nei aso. Ia o uru o la awe. E pia upu e masani no tu whaafonga i tatu maota fono. Ngā le ngau i amalia. O anga ngā le savili i le nei aso. Ai sau whaatasi e lama le tamo maluru o lau ka fiole. Ngā lo ka fialu la koa i la lo le palankeke le mele. Ia ai pita iane. A o tātou vai i tūranga ia. E pi e whaaloto vai ai nisi. E whaapea ina nei pepesi tele ai le whaamai i tūranga ia. E moni lapa a o ia me pui ai. E pe o le whaile lei o le cover o fallinga. Ia o nei fo i aso sale masani au na whewa i man sanitizer i aso ia. I le angua ia e pe ua te whaabare walea ai misi se me whapena i tutono la ta ato. Ia. Le ngatala o le fufuru ma o lima. Ia, to e luaku e marakamara ngā. Ia, ma le tau mawhaia e pui a le vāfo i le manisi o tangata. Ia, e le whaavai e. Po le alavala le angi malos paware mai ia le leila ta vai. Ia, i ngange i misi a ka ika le lea mai o le aulamba paka kui lo ka kingi po o molo. Vane le whaafonga a. Ia, o whiwa leo le lau whali whai tawana upo a ua mo ia makaika. A tūlanga na o lo i ele. Ia o se teimi whai i o nau tau whaafonga mai lea. I se li pote o le tau i le nei a ai. O lo mātou ngā ruru e atu ai. E le manatu ia o anga o le soifuanga o masani ai. Ia masalo whai pe au li atu tai au. Ia wa ese whai vaenga u whaahali mai e le lofo o le atua ia i tātou. Pe suru mai le la. Ia pe pa u mai sina timu. O mea uma e wha mama ai. Ia le sio manga e pe ono tau soifua ma o mātou o lai. Ia ele manatu. Ia a tonua o le vai tau fo ile nei lo tātua tunu. O le vai tau o a whae pe on masani ai le vai tau i o tātu tangata. Ia ai e pule alofa le atua. O lo o maua pe tala. E uia ina lolo wā fo ile tau le taimi ma le taimi. Ia e te fo ia ile malu. O wanga ana o lo tātou soifuanga. Ia, o le whaapea mai, le whaamawhana whananga puava, ale fosio, aua tau te popole mātua tuwale. O le nā ua tafi ese le coronavirus i le nai tū. God is good all the time. Ia, malo, whaaftai. Saua i rola i tua ma le pese mo le mana o le tamaitai o Pearl. Maua lalo le alititai. Ia, o lo usuina e lau mata mea lofa. O le a whapena o na whaatino lo finangalo Pearl. Ia, o le ua o whaalonga tu ia ua pa o mai le computer tātou engineer le nipo ia ai o le ala ua whaaluaina mai fo i e tamaitai apostolo ia ohana ia valo anga puava ia tai mane ia la le vaenga masalo la o le savili ma le lolo wao le tau ia i mātou le ua tafi e se ele coronavirus ai o atu le vai aso le o tu maupea ma te ua o uma whaafose ia i le coronavirus. Ia, e tau te vai mai o kalali aku. Ia, o le ala ua tau mai e taimi 2:45 minute te aine li tūlai ono. Ia peo, e tēnā ne fōi whaafonga anga sāmo. Sima whaafonga.
o le ua awhatonu nei le tūlae ono. Ia, e le mātau atu fo I whina ngalo e pe ona whaitawina o tō whina ngalo o tia I a tātou pese o lo mon moli atu. Ia, e whawhelo e atuaila I le nganga whaalalo I a pale sola. Ia, I le whaatasi mai mālolo so I fua pale, whawhitai le
mafuta mai le ni vaenga o le aso. Whaafitai mai le tamaitai o Pearl, tu sai o le pese fo ina taro sangaina. Ia, no poro poremo a Pearl, you are more than a welcome. Whaafitai fo i le pese mātango fie. Ia, o lo o whaia ia mawhauwhaunga o lisi au vaenga lele. O i tātou te iloa ai le tangata e whamaoni lana tautonga ma le tangata e le whamaoni. So se teimi lava e whaalongo into i ngā pese whapea e o tia le loto. Ai a whaia sa e whamaoni e na o laua tautonga e te fusi i au au. I le ia se mea o le pole vale i fole mind la tau ia ma le heart. Ioi. Ia e whawhelo e atu hoi watas mai o le tamaitai la le ia talapeili, o le whailutusi, o le tausala fia klopo. Ma lol soi fua Manuia tala, le ua e whawhelo ai mai le nei au unanga i le nei fiafi mo le toile nganga whaafitai. Ia e tusai fo i o le tātu mawhtanga o lo whaatino nei le nei aso. Ioi, ia o e le whaasaina mea nā o hana. Luala kangaka la tau ia. Awale tau fia fua le whaanguto le manu. O le titi e matua i sasa. Ia, po fia pe pāleni pe le pāleni le matanana. A vau pea. Pauare mea ne te ua ngase ai seisi. Ioi. Ia, pe te ia ua mau ai fua loi mata ia. Ia i le mawhau fua i le tautonga le eisi lo matua. Oi tūlana, e te tau au na o tātou whae te iai. Mawhau a oi si au tautonga na e tūtūla i ai luma o le whaiwhi au mo le whaapot patonga le kalesia. Ia, ai mo moli i ai lau ai tū. Ai au e te mawhau fua ia i mea ua whaasaina mai e le tūsisa. O le tūlanga lale na. E te ia ua tangi vale. Ai, malo leva. Lo le sua whaata mali. Ia, malo fo le mātana nana whaatangata mio tua. O a miona, e whai mai isi e leni a mio le lei. E pie e la vei au a inga fo i o a mionga mātanga. Ai, te le tali tonu au ia. O ina e whaasasao mai ai lou ata mai ua tele. Ia matulanga e pe e ali mai ai. Ia lou tau sisi fia ngainga wa uma o nosia. Ai malo, whaaftai. O tūlanga whai o le tātou maftanga i le nipo. Oso ale mea awale e le whasa. Tā uai ni te ua pa ua ise e kelesia a seis. Io e. Awa o lo filongia le tātou au mafuta. Ia, ma au na wha wina lo tātou pa au le langi. Ia, ina ne mai tau wina. Ia, en wha pia o solis. O le suila lo le kalesia la ukamale. Ia, o le na. Ai malo whaaftai lama ia te utau. Ia, i whina ngalo e pe on wha alia. Tātou te mauai le fia. Te ia le ua mawai atu pōpua ngā o whi au ma mawha o le nei aso. Ia, po le a fo se tūlanga na tau ali mai ai ni tūlanga le Manuia. Ia, te ia ua mai le venga. Tangata fo le sa tau le manongi le wha alifu misi luki le nei a fiafi. Ia, ai soi ama ma fia e tātou suanga i lunga nei. Ia, o na te ia le ua vai atu. Ia ua koea o le pepe e le molo le ulu uma misiruki. Ia, o tūlanga whapena e au ngā mea uma. Na whai alo tātou atua, tātou te fia ai. Oa mātawina whai ua whatasi mai. Ia, o tātou te paau le nia fiafi. Whawhailoa i atua i le nganga whaaloalo le fionga le suafa. Tālo whalawa pei. Ma lo le soifua Manuia. Lo le tau ata i fua fuanga o lo whea ngai mo lo tui tūlangi i le nei aso. Fo i lawa e whailo i mai wha ma lo whai o le whaiwa lo tō whamara wa i le nei aso fau. Le whato a mai a sao ninga
o le aso whaapitoa o se o mātou whaimaenga o Laulangi Australia Day. I o le aso mō nei tangata o politi. Ia, le ua mau atu. Tā ua fwoi le nei aso i tangata Australia. Uma e meise le loa tangata Samoa ma Polynesia i le nei atunu. Nui tele le whaatou whaala inga ma whaiwa o le nei aso. Ma lo, ta noa fwoi lau fionga tu sai o le tātou whelo inga ma le mafutanga i le tātou porkalame i le nei aso. Ia, o le mea sili fwoi o le nā ua ma o na whaatino nai ia porkalame tā ua fwoi i lau tau atunuu i le whenga iai ma tūlanga o aso whaamanatu e pe una tau mafuta ma whaatasi atu iai le nei aso. Ia sanga manuia pea le whenga iai o tau ia ma le nei aso whaapitoa aso whaitaulia i le nā fwoi mālo ua tau whai mālo ma whai atunu iai whaaftai. Ai ole so atu ai fwoi lama seisia tātou peselea ia tātou te fia atili ai pea i le nei vaenga o le aso. Ia, o loo mori atu pea a tātou whawhiwhianga o whai peso i whiloi. Ia e pe o nou tō whawhonga mai ai, ia i se tasi fo o pese ia onga whawhai a onga lo tātou atunu i teimi o mamai. E whawhelo ia tū il whatasi mai o Iose la lau, o loo mafuta mai Brisbane, ia whawhelo ai mai foi. Whaftai tele a Iose tu sai fo il whaavanoa mai o teimi. O tātou mafuta ai, ia, ma loa le whianga iei fo i ma whaiwa le nei aso. Ia manuia lava le nei aso whaapitoa mo loutou atunu. Ai, a mai ale, pesel nei pe on talsanga ina le tamaita ia o hana matautia. Ia o tātou whaalongolonga tūle po le ase tūlanga o le o nai matangi whatau tau ia na la vea ai mātou le nei aso. Se mai ral whafo. Kope pa!
Lewa tūlai mai tātou temi tō sifuru mat 5 minute o na tā leo le tūlai fitu. Ia le manatu o whamuri eno o hana ia le whinangale tu sai foi o le pese na mamoli na tu o wā le whinangalo e peo na whaalia. Ia, ma lo lau whaaftai. O le lolo wā o le tau i le nei i tūlangi o lo mātu ia ia mise o le i tūmalo LA. Ia, e pei o le li poti o lo iai le nei teimi o le ua pa uane le malulu i le tolu sifuru ma le iwa tikeri i le nei vaenga o le afiafi.
whapea na mani noa le leile ni yaso se I vanga nā ai sa vili na o atula na sawa le se fulu ma le iwa maila I le tūla o lo ta auto nei la I le se fulu ma le ile vao le se fulu ma le iwa nga I le lua se fulu ma le lima maila I le tūla le sawa o sa vili o lo iai o lo whape mai a angi whatau mai ia o na anga ia tule le fast fulu maila I le tūla lo na sawa o le su o le ea o lo ilunga o le ni ai o Long Beach whamawina I 5.5%. O le asoa tai au, o le malulu o le aiai a California Long Beach I le asoa tai au, 5.5 degree Fahrenheit lona maua lunga, fast 4.5 lona mau lalo. Sulu mātango fia le la I le asoa tai au. O le aso lulu, ia o le aso aua lea ua wha ilo mai. 5.5 na malulu, ia 5.0 na mau lalo. O le aso tofi, asfareile, ma le aso tofi asfareile. O lo wha lia mai, ia o aso timu ia o le awhiangai malini, ai o Long Beach, ia e tenani wha LA. O na whato ama, ia leo le mata o le lai, le tai au, le aso to nai, I lona mawhanawhana e 5.5 degree Fahrenheit, ia e fast 4.1 le maulalo. Whapena le aso sa, ia suru le la mai au oa fo I nisi taimi o le aso, o le vaenga I le vai aso a anga fuanei, ia e leo toi whaalia mai e se timu. Lona winga, o le a whaasolo atu lava I na langi lei, ia ma tō mawai pe o na winga nae pe on whaalia mai le tau. Ia e whaisi maa losi o le matangi, ma le savili le nei aso, ma le nei pō. Ia pe a whai o le atu mawai pe se ia o le vai luanga o le pō ana nei pe on whaalia mai fast fulu maila I le tūlalo na sawa. Ia pe a hangi whaatau mai. Ia ai o le malulu le na o lo iai mātou le nei a fiafi. Ia ai o le vai luanga o le pō ana nei. O le apa ute isiane le malulu e pe on whaalia mai o lea ua iai le tors funmaliva tikari. Ia ai o le vai luanga o le pō ana nei e pe on whaalia mai o le apa ua ne ai I le tors fulu malele. Tolu tikari lona malulu. Ia. Le whaalia mai le aso antai au. Ia o pia o na iai le taumatenga I le teimi o mawai. Ia o le a ese fo I le fōa ia le atua I le aso antai au. Ia I le nei ai. Ia ma le whaasolo atu ia LA atoa. Whawhilo ia atu I le whaatasi mai o le whalitua ia soli ulale. Ma lo lama le tāpitapu ai mai soli. Whawhitei o le fo ua I uwhi au sa whenga ia I le ni aso ma lo nga lue. E whape fo i ona whawhilo ia atu ia ma lo hakai. Ia le fo I lai whewhilo I mai. Ia ma wha mao ni ai le malulu o le ni e fiafi. Ai ma lo soi fua Manuia ma lo. Ia whawhitai fo I ua pale mai I whita fo I o ngā luenga o le ni aso. Ia o le u whaalia mai o le amatua I mamawhati munga I le nei ai. Ia tenane fo I LA atoa. Ia o le manatu fo I o le awhapena le lautelenga o le nei Setu o California I le aso tofi ma le aso whareile. Ia o tūlanga e tātou te mauti noa le iai le tūla fo ina e le tua o le soifua mo le ola. A wai mana mia fo I ia le suatimu ia I le palapala. Ia I ona o ngā ese. E le ngata I lea. Ia o le tele o le pefu I le ni ai. Mo na tūlanga uma. Pauale vaenga I langona ai le alofa. Ia o nai tangata fo I le ainin fale no nofo ai, la homeless. Wa o aso pito I pangatia ia o I latou. A o tawa aia ta itatu I la epa. O tawa aia ta ita le mon meo le homeless,
ai peia o lai moe le fale I ti munga. Ia, a tono e leo toe se mea fo e tau faa pupula ina I lo sila fia, ia le tūlanga o sea mātou fo e kalesia. Ia, e o I lumo le polo tito le mātou falsa. E ka ke fiu e kuri kangaka. A e o mai lo le temile ne o le tau malulu. Ia, e pi ua o la ngona lo ta lofa ina I tangata. E mei se la se I ti munga. Ia, so le peia o lai mo moe le falitan malo drums o. Te le loi po e tangai ma e sila I tūlanga ia. Io na saufu ina mata vale na fi. Na so sam ki anga I mai ni. Ia. I te lani ala wala. Te malingi timu. Io. Ai wa kuso le ke of. Wa fo aso. Ma eu le alofa o le atua le soifua o ni tangata. Ai olona I tu ma pie malie. Ta te le o wha alongo atua o avese homeless o la vele coronavirus. Iwe, sao le lei. Ia. Matautia. A wa a tātou mawhau fau I lai tala anga o le vailusi. E pie e tau alo le vailusi le vevela o le la. Piki kele le ti mua man malulu. Iwe. Ia, ai pe o le vaenga le whaale la vea I tangata o le aso manatu I le. Ia, e paule mea o te loi homeless Amerika. I tata I e tele le tamau ainga. Iwe. E tele le tamau ainga e le uloa. A o lo iai tupe tata ni whatupe. E le whaasala ese lo manatu I le vaenga le wa e sau no I tui. Le anga e telekampani e fia tele I amatanga o masina. Wa o le taimile mawaia I siakia a la wanga ia. E le ngatala o motels. O fale ainga. Ia a fale o loa. Liquor stores fo I. A wai e anga I tele lala wali e whaatau mea fo I. Io I nata a toi wa ai mea fo I o tingi monga. E sa wha o ngata tau yaso ia. Ia mafangu spray fo I spray e monga. Ia whaatasi ai la matamai shot fo I a wa tamana e fia la wanga e lua pe tolu nei tamai fangu shots na ia nga o ngā ia le so atoa. Me fo I se fo ina. Lango le manatu nisi o tangata ni e ana na homeless. E le whape o la tōla vai. O no le tele me hale o le drugs. Peo I nā ia foi o le homeless tata ia. Au tangata I tupe. Tangata I maua tupe. Maua tupe. Ia, e pei fo I la o porkalamea sea mato e kalesia o lo anga le leia I tangata. O ka masangi e le kokele. Ai meise la ia homeless a pe ia ua whaia mao la tu a inga sea mato fo e kalesia. Ili tata te le whaalongo kamanga ai o ka kaukarkalangoa kui porkalamea le maru. Leanga o isia tangata homeless. O tangata saile militele. E o ese le fia ia. Malo lantou manatula. E le toi fia maua lantou tupe e alu. I porkalamea le maru. Pe ko kongi engi rents, maua ia, kampanie, ai whamai, o vaenga ia le Edison ma kampani e whaia kerfongi. E anga I uma I lalo le malo o la, e moni le leia. E te le ova aia e ni homeless Samoa. Ia, o le mea moni atu e le alufia. Ua iai o tātou tangata o whapena. A o le popoto ia na nāwholinga. Ia wa o ulu ia maava. Ia, ma skaili whaai e pe le fia tau tatala inisi. Ia laka ke lo le leia kua o le Samoa. I se kaurima le whero I mai. O lai, ia vane al whaafonga angale. O meo pea. Samoa. O Samoa. Ia mai le tau matea wholinga whaapolensia. E le nau tātou la Samoa ua. Ia I tangata whapea. Ia au tonga fo.
tonga ia o isi atu motu o tātou o iai le au palau. Ia, o le mea le e moni e lau saunanga, o le mea le o le whala au whaasaina, truck. Tele ni whaasaina. O isi fo i homeless le tātou atunu. O le la hiti o teiniti. Teine. Ioi, ele sela o tala. Ona, ai atu i ngā tai le matou supo. Ia, ai se i o atu la ele, o asolua le food bank al mako e kalesia. Ia atu a, e popoto fo i a tangata e piki tāu mafa e le whaavelaina. A wā o mea lai no foi. Ia e leaini o ngā umu. Le ni me whapena e kukai. Ia e piki ana o mea ai tu apa. O fruits. Ia o nisi a tangata ua. O tawai atua avele pepa moa. Ia mamanu fo ia whale o loi ni aso. O maua ia to i ngā o ngā umu fo i le wha o ngā i le wila. Ia ai e le se sele nā tala o iei o tātou tangata ua. O iei le tūlanga lea. E le aiari ohana o te le whaasauina lau tala. Leanga iei por kalamea le nei atunu. A whaina e ngā lue la aso. E maua lau social security. O le lai titi ala o le tupe a le homeless e maua le masina. O le iwa se lau. Ia atoa ele mo meo insurance, meo ia mai fo mai. Ioi. E le aise homeless e. Ioi. Ai ase i vanga nā, o iei la homeless i intia. Intia ia asia. O tawa ai iai. O le aso to na ina o vai. E fuki mai lalo le maruru e le nse vai. O matua i o tā lofa iai. Ana whapea o lai toi whai o le mako e kalesia le mea na o le a whai o le talia o a wae donata koe e kangaka lako se vai o le te mana umia. Ia ngā mako kuua le i whafo. Ia wako anga i kangaka e piki e me ma na oi. Ia o te toi mawhau whau i le tūlanga le nā. A iei whai ale mawhau anga na alaina le toi whai e mātou. Ia. Ai o ai au i homeless e whiawhia i whapena o le ini se vai, le ini tō tini, ma sai o la tō lava. I o kamaranga, e leo tō sanga tonu ni lo le whai ai. Ioi. Ua tala noa nei mei o homeless sue. O mantua ria so amatu lolotu i Campton. E na renta tūla le matu wharsā, mo meo container e stoa i tutonu whaifoi wha storage. E stoa i lai ko kongu mea umar au rotu. E tutonu o mua vau. O mo meo fusi o tonga te tele. O pusa pisupo, o mea foi e umar te tonu. E o atūra au rotu i le si tae au la sotonai. Mo ma lepe o whaamanga mai container. Ua kipira ka le roka. Ia na tasi a whamesole. O homeless. Tanga hoi hoi ua. Ale mea sili lana mani. Alua tua le homeless, le avese computer, le avese moa vau, le avese si mea. Fusko. Uma fusiko. O le homeless sa moa la, le homeless nga. Ia tasi ale mati. Rongo winga o le homeless sa moa. Ia. Sori. Ia o anga na. O le si fo i la winga maalie ia o homeless. E toe udua e lesi homeless. O le mea o lo mano no foi nei ma si o to lua i le taimile nei. Na matua i whai le lei a le fale o homeless i lalo o le pouila. E pipi i la i le pā. A le kampanila e whai a lau le atua i fale. O le mā nei ai o le whainga o le whale. Pui le lei i lau papa. Ia, ai ono o winga fo i lau homeless. E talia la to wo. E le ia se home. Awa ai ula e kalia sa wo fa pena te masania i e nofo fa tasima o e pe aluatu. Ia,
e le mawhai ala ona e sao mai se me vale e whai le homeless ngai au. Ia, o lea u te I le aswhale le whea ngai ta ua malka por kalambe. Ai kolo mai ia le mato ai. Wha mai soli. O le pisi ka avare fui mui ngai. O le mo kupo, le whale o inga wa mu. Mai o le whale o ngai homeless. Wha koe lua mea iai. A whai wale su nua e lisi homeless. Langa uka maa sangi wingo o tangata. Ia, po se homeless wa ovale lele. Ala kuloa moe marisika leki. Ia wa o tangata. E le tapenae moenga. E fola ia wha amalu I te tono. Ia, o mafuanga nai te tupo I fo ia. Ia, tūlanga wha. Ia, ngā lai, e maka ngā ia lai, ia le mātou pitonu I menga mū. Ia. Ai, o le mea Manuia, ia, wa iai homeless Samoa. Ei homeless a o le mea lana e Manuia e lau tala. E leo se tala fatufua pe whaian. O le la iti o isi tamaitei ti homeless. Samoa. Ia. O le mea o le whaavivi. Se woe. O le whaapea mai au. So o laku o ke whai mea onga matalia e tamamantina. Lea la ua whaapea ua. Whainkaan koe ngā ngau la miu. Ia tūlanga le wo ia. Ia. O le a vai foi le nei taimi. Ia. Tatia ia le soifua o le au homeless. Ia. Tātou talo whatasi le tuai nei aso lolo wā le tau. Ia ia malupi puia nei tangata mai le timu. Ia mese o le malulu. Ia usi mai whafonga. Tātou se pese tātou te tōtō ea I le nei vaenga o le aso. Si ai le no futotasi Nai lo o no polonga Si ai le tu mai au Ai tu ia oe If I le tu ina naunga ulolanga Upu matala Wapolonga fule mafau Sa ofa betu mawalo alofa Ole nei Ua moni lava tala tangata Ule misi ale vai ia oe Ile fale tifanga Totasi Nailo ole no polonga Isili aile tu umaya Ai tu ia oe Ifaile tu ina naunga ololanga Time maso e teu suposa wafia Wale mautono foi se mafutanga E sili ele famuta Awa ua mawale fa ai unga ole ata Ole atu ia oia Ole asulu foi olova Totasi Nailo ole no polonga Isili aile tu umaya Atu ia oe Ifaile tu ina naunga ulolanga
tasi Nailo no fopolonga Isili aile tu umaya Atiku atu ia oe Vaile tu inanaua Lola O lo o mori atu pe whawhiwhianga au whaipese so I whewhiloi. Ia, mo le whaanofo ngofieina fo I o whina ngalo. Ia, te nane fo o le whawhiwhiina o manatu maloto. Ia, I le ne iaso a whenga iei fo I mo na fuafuanga e pe o na iai. O le wawalu minute te aineli tu lai fitu. Ioi. O le tatu porkalame o le sa afia le Fai'oa. Ia, e pe o le ua tātou so atu pea ai tūlanga o le soifua ai o tātou tangata I o tātou tofi. O maona o tātou mawhauwhauina, maenga fo I le whetena inga o nisi o manatu I le avea mamatai. O le tupau tamaitai. O le memonia. E le toe matao fia le vaenga. Le anga ua loa foi o na sawai o tātou tangata I le whatino ina o le vaenga. E monia lai nai whesese a inga lai titi. Ia o le memonia e le mwhaiao na tāo fia se vanga nai. Ia fio anga o lo tau si usi pea ia lātou tapu mai le mamau. Ona iai fo I mafua anga na mafua ai. O lo tātou atunu fo I lao Samoa. E le aia se vaenga e tau se sei nai I a manatu o tū maanga. Ia e misi fo ia o le soifuanga o Samoa ma le whianga iai ma ona tūlanga e mamaluai. A whaasili tofo ai stangata. E ia mala e whianga I mal tangata le la. E lua mala pito silo na matautia le soifua o tangata. O le mala au matua. Ma le mala au nuua. Ia, ona tātou tilo lo lea I le upule nae a fo e whaatino ai ia lea o onga le nā ina ia awani whaasil tofo I eses. O Samoa o le atunu o e mamala e mamana. E le ngata e mamana ai to e mamala o na tapu. Ia mamea o le a whaasili au tofo ai le tangata. Ia, e le mawhaiala o na toi alo ese mawhatau te nisi o neia fio anga. Ia lātou tapu nā ma tūlanga e pe un whata oto mai au ngāta māo ia fio anga mai ana mua. E le mawhaiai o na pale le tūpāo ta mai ta I tofi matai. E me se lava o suafa mau o lulunga o ia fio anga. Ai, wa umanatu la e le nei aso. Si o tātou mawhauwhau wa umawhai ona o tātou mawhauwhauina ma whelafua iai o whina ngalo. I le upulea o le ala I le pule o le tautua. A wā o le mea le nai e whaima te tonunga le mua o le upule na o le pule. A e le tautua ma avea o stanga te tautua le lei. E le te tauona e matai. O le ala I le matai o le tautua. E ui ai lai na ua iai fo isuinga te tele I nei aso. O la ua pale mai le stangata e le suafa sa o le ainga. Ia po nisi fo I o suafa no fua suafa o le au ainga. A ele I whaatinoina le whaiwa o le tautua. Ele I
langona se maluluina o na vai, i le usupō i uta i whanua mamao le ainga, e whaile whaiva o tautua i le tua mao. Ia, le anga a oa ina liu, masa ili le lei, e te taua ana whesilingia e le pule, ia le tangata fo i lea ua fia matai. Po ania na mea na whai. E te taua lao na le leilau tali i le teimile na. Ia, ona e pasi ai lea e te alu e te matai. Au ne iaso. Ia ule ai fo ni whesili e whai. Ia pesa whaisau sua vai, pesa whaisau umu. O le winga o le nā mea. Ia pe na e whaia se umu e tau mamawhai. Ia lou a inga, po le matai o lou a inga. Ia te nane foi o le fioanga. Ai o whesili la e pe ona o mawhauwhau wina e le nia fiafi. Tātou te mawhauwhau a tili pe iai. Po toe a vea le soifua tautua i ona pō ma vai. Ma mea na tutupu ai, ma upu e tutupu mai ai. E toe tele sona pasene tā hua ia sonei. O nisi upu e whaalau tele ai. Le tele tonunga i tātou ia na soifua mai ma tautua e le atunuu ma wa ai le whaatinuina e le au mātutua o la lātou whai tautua. Ma pasi mai ai tātou i o tātou whai temi. Pe o toe a noa o na o tātou wa o ina ai tupulanga fau o sonei. Awa e lata tilo i sa moa i asonei i whaingo sua vai. O le isi le nā whaiva o le au tautua. Ia, o lata wa ai atu i le whaingo o le sua vai palusami. Ia o le foe o la le mea la ua whaonga. O lona winga. Ua misi atoa le whainga tā o le soifuanga tautua i teimi umawai. Ua leo toi maua i nei ona po. O le fesili la en tauna ma tātou mata ia ma mawhauwhau iai. Po toi tā ua. Po toi a noa. Ia ona o tātou wawa o hina tupulanga fau i aso nei. E le whaiva o tautua e pe ona tātou iai ona po. A o tātou whianga iai ma le tautua i le atunu. Ia. E te tau fo i ona mawhauwhawane le tūpā o ta maita ia. I o lanto fo i ngawha sa whianga iai. Po o le ase mātau iai le whaatinoina e whanau teine o aso nei. Pe mawhai po le a fo sona a noa o iai a te utou i taimi nei e pasi ai ia mea sa whaatino ai le tautua e whianga iai mautou ngawha i nā una po. O le whinangalo puama anfosio o ia pe o le nae e whetala noa ia ma o hana ma nisi fo o lau mafuta. Ia o le ua mafuta malta mai ta ia anakose whatalo whatu e le nganga whaaloalo e tu sai fo i olona whaafeilua i mai mo le atu ai fo i le nganga whaafitai. Ia ai malo lava le whianga iai ma tiu te whai fo o le nei aso. Malo le ono sai fo i tūlanga e pe una au nai ainga ia te nane fo i o nisi fo i o ngā luenga o ngā lue ina i nei ona po. Ia malo le tau atai whaafitai le whaatasi mai. Ia tātou peselea a mai le tātou peselea. Ia o se tātou pisinisi ale nei e tasi. Ia o lo soani malosi mai i le au nanga ale si ufafonga o le tai au fau. Si mai lan whaafonga. Early in the morning she would gather all her island goods and pack them as she starts another day. Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago.
walking down the dam, and rock and roll her humble wagon stops. She watched the sun peeks through the valley skies, smiles and wipes her sweat up from her brow, continue moves on and starts her journey through the highway rising sun. And she would sing, sweet, sweet Lady of Waiole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Later in the evening, she would gather all her island goods, pack them as she ends another day. Carefree, she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. And she would sing, now sweet, sweet Lady of Waiole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Sweet, sweet Lady of Waiole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Everybody sing sweet, sweet Lady of Waiole, sitting by the highway, selling her papaya. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market e te tonu ore a ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe a paparusami. Ofu parusami moa tunu masi usi upipi. Sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whamaria ino no loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California, Iva o Valu o Lima. Telefoni 502 tasi Iva Valu Valu. Every minute of the day, every hour you're Omi te tonu lau olu au Baile te te se ne ima imau Afifi ima luole tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau fai fa pito i te tonu Vai ima sai pa pe o se pomu Mela mai loa o le kama se faala i te Ngā pese ange iso le ngā leo Sofia aile me maua. Talo fai, i o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa i Samoa. Kei mi o le, ia maisi arka male, i o le matua inga se lau apopo e whai ele uparu sami. Ia leo kaku nye ia tunu. Ia. Ke kausira fia se whale mo i. O le nā fwena tau whala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market. Le lunga Long Beach, ma le limadua. E maua umai nei. E maua umai nasi, te latu o mana sound le au Rupert Junior Market. E ta tonu ore ai o Long Beach, i le limadua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California. Iwa o Valu o Lima, o loo maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai. Tanga raisa, matanga ruau, e whaamaria ino lo whingaro malo loto pea e a whio atu matala atu au ili El Rupios Junior Market, ili ai o Long Beach, pe walau le telefoni o le 502
lua whawhitu tasi iwa valu valu. El Rupio's Junior Market. O, le nasa au tau whawhanga mai i e tātou whaalinga whapisinisi. O le tūlanga o le whenga iai o le Arupius Tuna Canceria Market malana tau tua. Ia o tau mawhawela lama e a mata mai le aso tofi ia sa ia o atu le aso ngafua o le isi mai aso. Ia o lona wingala ia e na o le wha aso o le au nanga mo tau mawhawela ia le nei fo i fale o loa anga le mai o le fale o loa sunga ia rupio ia ma fale tua ia fou ia o mato fai pa anga pe e o mai le nei vai tau le tau tua al siu fonga le tai fou pale sola ia o le pese o loo talo sanga mai ai ia o le pese o loo suina e le li o mauto tasi asuao ia o le a taum fai atu iai ia mo le whaamuriena o le whenanga losi mai lo la whaafonga.
Tasi foi o pese tuai, pese uloa, leva, mātango fie. Nā leo toi wha mātango fie ina tele, e le sunga ia mauto tasi asuao. Ia pe on tāru sanga ina mai ai, ia le nei pese mō le whaafonga anga fo ia nisi o le au mafuta. Ia tainane fo o Samoa o lo fita whaafonga i le nei vaenga o le tautua, ale si fonga le tai o fau. Mō loutou pa ia ele nei aso. Whawhelo e atu le whatasimai o le whatalainga i atapunu anga vale, mālo se fo Manuia Chief. Ia, ua vaise unga fo i taimi o tātou le mafuta. Ia, e le tamuteina mai manino le fo i. Ia, ona o le pisi fo i whaiva fo i o tautua. Whaasalalau. Ia, pe ona ngā lulu e aile nā fo i tūlangi o loutou no fuai. E masalo o loutou aso maloro le nei. Ia mle aso whaapitoa fo i loutou atunuu. Ia ai o lea ua maua mai le avanoa. Ai whaaftaile mafuta mai. E whape fo i ona whaafeilo e atu ia Fo Brian o mafuta mai Sini Australia. Ia o whaafeilo i mai fo i whaatalo whātu i le ngang whaaloalo talo whalawa fau. Ia male vevela le nā o lo moli mawina i lo tui tūlangi. Ia ono sa i le vevela. Tui titi o fo i le taime e whesu ia ia tātou mea. Mai le tau vevela ma mātou. Ia mātou le mātou maluru le iei mātou. E lo toi ma mau fo. Ai ono sa i. Ia. O le tolu sifulu ma le tolu le ua le malulu le iei mātou le nipo ia e le fia ngai ma le malulu o koupe au inga malulu o to ia o le nei e tau le mawhaianga mingoi mako o le i tūlangi ai o California i saute ia e le ai a mase snow e mātou te vai e o mātou lau whanua si vanga nā i tumu o maunga ngā ale Fai'oa i aku ma pasi aku ia o lai papai mai ia ai o i mātou ai e California i saute ia e leo i le tūlanga nā o le maadilili ai le malulu ia e leo mai a mātou a le whaasolo atu la leanga i le north up north ia e whailasi maalose o tūlanga nā maleanga i le o ngā tutono le ni atunu. Ia o le nā fo i la ua tau whai whei loa ia ta mai ta ia ana kose ma si o na nisi la le leile nā le whtalainga ia tapunu ia malo haftai. Le lau whei loa i mai tō wha fo i tula whale ia haftai tele lava. Ai o tūlanga nai pe o nei eila tātou porkalame o le sa awhia le Fai'oa. O le mafau fau ia tūlanga o tātou tofi. O tūlanga o le tautua. A wae e le whaingofie. Mai le tasi foi e tofua whaiva ese o le tautua malona ingoa.
o le Fai'au, ma le Fai'au, ma le Fai'au. Ia, e oa I Fai'au e masani ai, le tūpā o tamaitai. E iai fo I o lātou ingoa. E le whapea e leise Fai'au, e leise ingoa. Ai o le vai atula I nei vai tau. Ua whaasoloa I na mau ma nimo atu na ia ingoa o na Fai'au. Ina ua tasi lava le taunu ua tua o loa palalangi. Ai o lātou suia atoa. Ia le whatino ina o ia Fai'au. Ia matau awa ina ngalo atua I nā ingoa. A o ingoa Fai'au ua pe ua masani ai. Le au tautua I teime o mamai. A o tātou whaalongolongo fo I lai le ad le whatoa umatu. Ia pi toi sa afi ai. Ia le au whai ads. I le teimi fo I o whiangai I la tau ma le tautua lea. I le teimi e whaatino ai. Ia le ngase seina o le sua mai parusami. Le pi e mai ai upu ia. E se laua popo e valu. A wā le tāu mawhale o le parusami. Ia a tonu lai o lo maua pēla le tūlanga le nā o le whiangai o le autautua I nei aso. Ma le valuina o popo. Ai o le tele lava o Fai'au e whaatino ai le whaiva leo le tautua o le whaiva le whainga ma le whaatino ina ma le ngāse se ina o le sua vai palsami. Ua leo toi maua. Ia. E leo toi ai se teimi fo I le whaapea. Ia. Ma aita mai te tutuli I uta. Ia ona whaasino leo le pito le lauwai e o e oto mai ai. Ia lu au mo le sua vai palsami. Ia lau talo. Ia, o le whainga ma le whaatinonga le nā o le Fai'au. Ia, e whai whaatasi mai ia ma le tuwhina mai o popo o le sua vai. Ai o le tupāla I o tamaitai. E le ngata o la lātou Fai'au. E masani ai. O le sala o tau. Ia, ona upule am whaingoa le nā Fai'au. Le nā whaiva o tamaita e o sala ngā tau. E le ngata la o le salaina o tau e tauwhia I le suawai. Ai toi a fia mai e fo I malau whailau le lei. Ia, o nao mai lole po o ni ulu o lo tutu tau I whanua uta o le ainga. Ia, na whati mai e leo o se ato lau ulu o wale suawai o palsami. Ai longa o toi maua ia mea. Nā lai maa fuai o na maa fawhawina se langona ma se manatu. Po toi a noa po lea se maua lunga. A lea fo se tāua. Ia po lea fo se manatu e te tāua na toi a o ina tupulanga o aso nei. I le whatinoina o lea fo I soifuanga o le tautua. Ia. E le leialu tātou whaali li langona, whaali manatu iai. Ia, ma se I whaailoa mai. Ia po nisi Fai'au tau sua vai parusami. Wala vai el sua vai parusami ka karkarangoa I amatai le nei taimi. A tono se isi taimi pe a lava pe le tātou taimi. E tātou me I atu inisi o whaiva o tautua. Po a fo ini ingoa o e whiangai ma le whatinoina o nā Fai'au. Ia, e po le aso tau tāofi, le aso tau whinangalo, pe a whai lava. Ia, e iailu tau manatu. E le te tau ao na le toia o au ina ai tupulanga tau talavou I nei aso. Te tau ao na whailoa iai, wha manatu iai, malongo iai. Ia, ai, ia te utau ape, o le aso tau whinangalo pe whaasoa ma iai. Ia, e a whai fo e le ai. Ia ona o tali tonu ai lea. Wale ai ama sesi o tō e fia fo I mea tuai. Ia la tātu fo I sesi o tātu pesele. Ia e vavai fo I fo o le tātu tala noanga I le nefia. Talo fatene
How are you today? Do you remember me, baby? Can you come and play? Live a le fa'alongo, show leo Manuia, tini e sawia, se I A Le Fai'oa, sao se ita, ti e la tavale, ma fa'alongo longo, bese ole radio, sao se ita. Ti e la tavale ma sao se ita eva ane o Manuia ole aso wa ila ole sami tini e sawia you're my only honey sao se ita eva tu ifanga tongo ta mai se fa'aili ta fia fa'alongolongo sao se ita ti e la tavale ma fa'alongolongo pese ole radio sao se ita ti e la tavale ma sao se ita eva ne o se ita ti e la tavale ma fa'alongolongo pese ole radio sao se ita ti e la tavale ma sao se ita eva ne o talo fatene. How are you today? Do you remember me, baby? Can you come and play? Live a le fa'alongo, show leo Manuia, tini e sawia, se I A Le Fai'oa, sao se ita, ti e la tavale. Ma fa'alongolongo, pese ole radio, sao se ita, ti e la tavale, sao se ita, eva ne o, sao se ita, ti e la tavale, ma fa'alongolongo, pese ole radio. Sao se ita ti e la tavale ma sao se ita eva ne o Yanga we pese sui fifileu sunga ia tukunga leai ia ma le nā fo'i pese lau I loa I le nā fo'i vai tau o le tau whai ui unga o le a whewhi se lau whits furu le amatanga o le a whewhi se lau malu se furu pei o aso nā o tamaia ia au leo tūlai mali tātou taimi toi se furu ma le valu minute o na tāne o le tūlai malu e pe o leo a mata o na sauwhina ngalo o tangata tui le tātou porkalame ia o lo whapea mai le whina ngalo le sunga ia mā loha kai. O te whawhetai na o whaongaina le asi popo ia le isilea vaenga o mea whai ngā luenga sa whaongaina le au tautua. Mō le valuina o talo. So ai lea ma le asi apa pilikaki. Le vai teimi nei o whaongaina naifi
po o se mea fisi pateta. O lona winga, o lea la ua whaonga le lua lea, e sui ai le asi apa pilkaki. Ia, ina ua mawai atu asi popopo. Nā so whina ngalo tu e tu sai fo i ole. O le fisosoani mai e mālo i fo i vaenga o mea whainga luenga mo le whaiva o le tautua. Te re suinga. Ia. Manuia le manatu o mālo, ia, e pia me fure tatarano ai taimi. Ia, ai pe o mena a mata mai ai tātou o i popo e wha maai. Ia, ia. A ruatu ro marta mo pirikaki. Ia. Pe tau te anga ia me whaingofi. Ia. E pe o tūlanga le na tātou maua mai o tātou tua a. Ia, ia. O le whaonga o mea e whai mai la tū tala tui. E manongi ia tau mawhale atunu. Ia. O le isi mea sirinta o le mea lea. E ti ngana fati le lau ulu i aso sa uma maso to na i vai aso uma. Ia. Ai rea se te mita te o tu mai na o la o le ise. E mo ilili. Ta sire na mea o fofongia. Ia. E whaatupu e lea tua mea mole. Leanga o mea aia na tu e lea tua tausi el soi fua tātou Samoa. O lo teu maulu si au asi malo. Mana tua foi. O lau asi lae ia te lea apa o lo tātou maua i nei pe le apa pirikaki. Ia ai leanga lae o isi tau mawhai e malo fo lona tingi apa le wha o ngaina ni aso nei meo apa pi. Le black beans le te mai so o ia tu ia tātou lunch fo ia pe ona. Ia e se lo fia ai le pi le na. E mawala apa nai le mato food bank. Ia o lai fau i lo fale apa na. Ia le ngata leina. Ia o apa pirikaki ma pepe. E se fai matufa mai pia o fau le mere fale. Ia apa nei mu. Ai o e pe o se aule na fisosoani atu malo a faia o le nae e le leila u wha o ngaina o le naifi po le fisi pateta. Ia le nau o wha manatu atu. Ma o avatu ia le talamoni lava. Ia ina ia u asi e teu le leia e le fale. Ia au kamalanga e wha o ngā. Ia e leanga lai whaisi vai o i popo ia mai South America le wha atau ia tātou. Leanga e mai ni sasami. Ia toi whaisi pe peti la titi ane fo. Ia e mo ia e le maua le la popo tātou. Ia e le opo le leila tau, uma le leila tau. Ai whaaftai mo le finangalo, malo. O le fisosoani mai e tala. Ta te nofo ma le whaanoa o le ona o le suinga tele ua iai nei si o tātou atunu. O te talitonu o mou mali atu lama tu maanga sa masani mai ai. Suinga la nei ua iai le toe lau mea ai tau mafa ini lau ua whaonga trace. Ma le tele lava ina tau se samitanga te ilunga o lau. Ua se ao na toe va ai o sasavao nisi. Ua toe iti tofu le ainga ma le moa vau. E o itanga mea sa masani ai. Ua whaau ngā masini tā mea. O se a foi ona toe va ai o la langa ina ni fala. O tele lava ina whaau ngā fala saina. O se manatu vai la. Ua le mawhai lama e tō pulanga o na toia o ina. Pe a whai ua ese le mea ua ngā iai le au mātutua. Mā neia tele le finangalo ana. E oe. Le fo ilai whapea mai ia tiol sualka. O mātou teine, sa ngafa ma le whaamama ina o moa futi, ma whaamama. Ai mai se le fulu o moa, e whai eisei, ma i tonga maili. Le isi la lea ngafa o tamaita. A wae pe e fau nei le mele o le tafu o le vai vela ma. Ia olona winga o le toe au ngā le fulu lea mo
mo le whaatino ino whaiwai tau tamai tai e whaamana mai e tiols. O Fulbright, o se asa foi ona toi whaangaina se tauanga e nisi o ainga e te tauai le niu o luau. O whaanga e nisi solo whawhano ma tingi tanga reisa. O tau le ola le lau whao isi o mātonu. Na maua lava e le whaamai ma tele ina maua tuai. A e le o ainga uma. O la o whaanga lava e nisi tauanga. Whainga tau na toi ao nisi o tupulanga. O na toi ao nisi o tupulanga i nei aso. O na uaiai masine te tauai pepe. O ia wai. Mānaia. Nei tele. Ia. O le whaamanatu mai e peoli a whai ei tau ipu. Ia o le isi vaenga le tau ma whai mai ai a Miss Walker. A le ai fo ini tama e whai a le whaapusa. Ia e whai fo i e mātou tene. Moni lei. Malo. Io e le tāua ma le anga waa. Tū ma anga nuu sa ma sani o nau tau soifua. Ma mātou whiola mai ai tutonu o la whanga te tasi Samoa. Ua pei o le matawhai oi la vai o le tupao tamaitai. O le sauni lea o tau e uwhia i le suavai. Ai o tau le lea la vai o la tau matawhai oi o le tautua i tutonu o ainga ma le whainga o le whaiva o le sami ma le ele. Whainga umu, whangota, ma whainga maumanga. Ma le tautua i le nuu e ka le sia ma tutonu i tumalo. Sa Suasua ni fo i a mātou tamaitai ia ke le koris ai ese whaasol solonga o matawhaioi. Malo whaaftai telea ta ua le whenangalo e peo na au mai ana. O lo whaape mai ia peo. E ala te tau pea le nai tu ai ngā tū maanga i nia tunu. A o Samoa lava ia. E te tau lava o na whaawawina i pea mea na masani mai ai. Tātou a wafoi o lae maua mea uma ia moni. Isi o tātou atunu. Whaaftai. Moni le leil whina ngalo peo. Fulbright, tātou onsa ia. O le teimi masuinga ua tātou iai i nei aso. O le ata mai ua whaatupuina. Ai o le anga sala ua whaateleina e pe o le upu al tuspa ia. Whaaftai, mo whina ngalo. Ia, e pe ia o na amata mai le whina ngalo o le uso ia ma loha kai, il whaongai no asi. E whaiala utala tuila epa o le tamaloa no uola mai ai. O le tamaloa o le whaiwheau. Ia e atono o le nā fo iwa e te sila fia sia u ola. Sa ufea ngai ma le sasa, ma le fue al to ina lea. Ai misi ai le whaatino ina o tau mawha Samoa. E ta te fiu e tangi. Te mana tua i ale tala se utina na whai i le whasinga o au le whaingo le whaausi. Makanga whai le whaausi o whaalongo mai lo utina o utangi. Ia ale te mile nā pe sfuru tasi sfuru lua o tausanga. Sa wale lo matua tu mai le whai tuto am wala au mai. Ai longa o koe se loi maka o sia ukama. Tua e sa ua. E le leia o ele a mai o lau wha au si wale se se fia ai. O le winga o lau tala. O le nau fo ile e o fo ila ele asi le ai. E whaina nā u asi apa. A o le kama loa lea, lo tama. E la ngona le leile e se senga pa o asi. E ka keke ia uwala au mai. Fea asi sa masanina. Fa pele pole ale. Ai no o tamatua ne ma. Mo tai loa le e se senga. A le e moni le le.
E o le fa ele vai salo mea fa pena. Ia o le fifingo le tafolo ka ke fiu e mu. Ai e pe o le winga o le mata. Pe toi au ngā ona ki liva i tamaiti o aso nei, tupuranga o aso nei. Ma toi whata i tai ai. Tu sa pe le o mea uma wae e o lai le valunga o penu, o popolu. Lea lau te mori mawina, o oele isi tau tua sa soifua mai luto le vau. E ka ke whaalongo ai lau mātutua tama e vaaiale tau le lea o le ainga. Ia, aua le valu a asinga. Valu malu. Makua i o ka leiloa i aso o tala i titipo le arko inga o le valu popoa. I whai e sau mori maua e. O le te tā ue se laua popo lau tau sua vai pausa. E mawhaina whapea mai nisi o te tarapelo. Ia. Talu e mawhaina whapea mai nisi o te tala ole. A whai o whaalongo longo mai tangata o matu aina. Ia. E manino le lei. O le valu asila, ma le valu malu. E tuaina umane tu popo pe e valu malu. Ia. A le valu asila, e tele mea tui tiapi o le sali o le popo. Ia. Ai le ei se pe mawai pe atatapu. Le winga lana o le tala le atatu. A valu malu foi la. E tele le sua niu. E mau. Pe a valu malu. E se whainga tā su foi na o le meani o le tātou tiro o teimi. A le winga o le mta upu le au mai. A whai o le a sui pēa, ma sui pēa mea. E au noa ma lo tātou to e fo i whamanatu. O le ala tūranga i Samoa. Mo. Eo e. Whaonga pēa mea pālangi mo. E au noa ma le tātou whamanatu e tātou whanau. O le mea lea na fofoa mai ai. Pele a i o latou iloa. Nena. I o latou iloa. Ele i whaingo whiena te iau o mai o spuni. Le ina tātou i mai ai mea. Ia mana tua e tātou pēwhana nau ai whawhonei. Ia malama le struggle nga ko mai ai. Moni. E lope e walaki latou. O le matua laki. Ia. Malo whaftai tui. E iai fo ile ese senga o le itu popo i le valu aasi. Ma le valu malu. O le valu malu. E sea e va aie mātanga le ma osia solo tutonu. E peia na valu se masini fo e tutusa lelei. A le valu aasi la. E makua i ali ma le tingi popo o risi piko. Ala ke le anu. Ala e ioe. O le nā tonua. A o la ina te tau le niu. E matua i susua le penu. E le tasi fo i se me milonga o le tauanga. E pe wha i le 5 milon toa. Ia, o mane na tatau le ia penu. Ua matua mātua o le ai masisua toi ai. O le si mea sili o na matu ia. I nei Amerika, le mileta tena no foi. Ia. Ma tau tia, ai o te tau e un mele tau le whai meleanga. Wa saka ma pa u le whai. Ai whai. Na whaarifu. Ia. Oka e suri. O le matua i, o se poto fau le ngako i ngā poko. O le mea lau te whanua noa ai. Leanga nei ai si tamaita i, e whai atu i e lau tala foi lea. Se leo se e leo se whatinonga le nao se saka Samoa. Ia. Ui, ai whai mai. Koe akuri oso mai e. E whe lau, e se ano o matavane o le whaafonga anga. Whai mai. Ui, e whapenga a mako. O le whainga a mako. Whaku, ia o mea fau la mea na ua tō whai. O le whapea mai pale sola. E o isalutu. Ua whaangare purumu. Maltaspan. E moni le lei, o swinga na. Ai pe o le maali e il sau noanga le fionga le whatonu. Ta sui nei la. O fea o le atua i ai le whasamoa. O fea e toi nani na nea ia tō upu mau tō sau noanga, mau tō whitalainga, o tū maanga. O ala nisi tū ma nisi anga e toi tau te talai.
E toi man e namu Samoa nisi tu. E toi manongi le leini au tau tala ia. E whawhelo e atu le whatasmai o le tomai ta ia alofa koloni o whangalilo. Alofa koloni o whangalilo. Se pe au te tau... Ia o le awhini o whaise au fu i le vai Ia leo te tau whai atu ai. Pe moni la tātau mate. Si o te i o alofa. O le tua whawhini o se uso ia whawhetai. Ia. Tā alofa e. Pe a whai e moni la tātau mate. O lo wha pe mai la le whina ngalo alofa. O telefo ina saka malepa. Le tonu ala usawa ia. Ia alofa le tūlanga lea. O telefo ina saka malepa ufai. Pe fo inisi. Pe fo i se naifi. A o leo o lo teu le leila u fo na fisi le fasila au. Kengi sa momoni la ia. Alofa atu mo urua. Manuia le por kalame. Whaaftai alofa. Ta ua lo fina ngalo. E le ngata ilea. Ia, whaaftai lea tua o le nai manuia le soifua. Tātou bala i aso ia ua mātongo fie fo ia a wala ua whai pālangi male poto wha teknolosi ia ua mawai whelua inga ai whaaftai mo le sao tā ua ile nei a fiafia moni le leia saka male pau ia lea la ua wha popo mai male mea fau le ua tupu i Amalika o te lei loa i Samoa, Australia, New Zealand ai longa po ua au te langona au hau wai mai nei. Le ua tele ai le mele. O le saka mare pa ua whaalifu. Ta te langona le le whetaui. A le mele le ngai. E whai i mo meo fundraising. E whai i plates for Plate sales. O i ka whiola e le li. Ia, e sa o ai le sa ia le silo matua. O i talo whai mali ai. Ioi. Se tu ane afa mole le fina ngalo ana kose le na. Su e fuina matu ila epa. O le nei vai temi. I lo faa wau pea. O lo faa wau pea le tele o ainga o lo i fafo le whainga lea o le umu po o sua vai. Ona ia awane i sola ese le tu maanga fa Samoa. O mea tau mafa ma mio fa Samoa. Pea tu mai i le sauninga o mea tau mafa fa Samoa. O le whai ai walu i lo uma oi lama lea. Oka, ua melt i lo ta stomach. E se le whainga tā o leo langa sa tātou wola mai ai. Ko e fialu i Samoa e toi wha amanatu ata mea sa whai ai la aso. Ia. E moni le leile, moni mau ana. Ia. Ai lava fo i ono le na nau. I le whaatino ina ma le na namu le leo a tātou lama tāu mafa pe a whaatino i tū maanga e whaavela ai. Ai o le tele o le mea le nae misi ai. Ma o le o toi ai se lau whai po se lau taamu po se lau ulu e tauwhi ai. O le whaaputu ngā pepa le me whai. Ia luaku ai ma ni tāpo leni fo i. Ia. O le tūlanga le nā ua iai fo. Ia e tāua tele le whaatino ina o ia vaenga. O le whina ngalo fo Brian oka e umane ona te tau se pepe ua maa fo e lima o le au whai umu. Ai mai se lava pe a tele ni lu au e whai. E moni e le upu. E ti ngā e sumalia i le tofo. Mā lo tau tua. Moni le lei. Ia e mese a ila tau pe e fau. Le tūlanga lea o le te tau o le niu. Ai a oa ina wha masani lava. Ia ua mafia pa ua lima o le au tau tua. E le toi o la tama se i le melena. Ioi. Su e le teimi, ele i umi a le teimi lo uolanga no mawele mele le matu ainga. E whaile so tō na i le umu na parusami la. Ia. No maua i lo le i umia a se lo mea u whaitasi a le umu parusami male i le tai ala sa. Moni. No maua le vai temi o lo uolanga. Le ale alini uta ua popo se lau. Na o le sto na i ai. Na le umu parusami la. Mo. Whaftai. O le ase i
ave pese tali I fina ngalo ua whaalia ele pa ia fo'i o le au o le atunu ua whaasoa mai. Ia ai ele manatu se taimi muli ane. Ia na matu leo se tapenanga fo'i ma se mea o manatua e lo loto. I taimi fo'i o mātau mai le soifua tautua ma le ola tautua I le atunu. O le whaasoa mai le fionga le suafa. Whaaftai ma whaamalo le langa ma whaamanatu nei vaenga tā ua le tapenanga o le whatu ainga o Samoa ma ainga. E manino te ute o tama ma tamaita I le tapenaina o le tautuaina o ainga I le aso ma le aso. O le ese o le wha leo ina o le upu tautua I le tele o taimi. Ai aunga tutusa lavalo na winga. E pei o le whaonga aina o le whaatinonga o le tautua I taimi ese. O nisi tu ainga tautua e pei o le tautua pitovao, tautua ai tau malele, tautua toto, e te tau lava o na whaamala malamalelei I tātou whanau lalawawa. Ai mai se fo inisi matai tala vau o le manino I ia vaenga tāua. Whaaftai le moe mana tunatu le tapeneina o ne mata upua o ngā. Malo, I le tanua whaalele fo ima le tō whae la o fionga le suafa, ia e pei o na whisoa soani mai. Ai moni le lei e tasi ale le upu e pei whaatino ai le vao tautua ese o le soifuanga wha Samoa. E pei fo ila o na lasi le tautua ina, le whaatino ina o ngā tautua. E pei o na momoli mai e le fionga I le suafa, tautua pitovao, tautua I tau malele, tautua toto, tautua mātapala. Awa e pei o nei aso. Ia, e whai ama o fesili. A whai o le upule o le tautua mātapala, e awele ai ngā tautai e whea ngai ma le susu o le ngā taifale. Ai e tapo laila le pala. O na wha leo lo le wha pia o le mata pala. Ia, ai pe o le upu na maua mai ina ia uoto ina na mafuta I le atunu I ona po ia. O le upu ai e ave I le whaiva ma le tautua le ai ngā tautai I le sami uli ma le sami loloto o le atunu, o le mata pala. Ona e susu, ma tau lia vol tangata a susu. Se ka mo ia le whale o le ngau e pala uma. Ia, e pe o winga na. E whaaftai tele a I le whaamanatu, ma le whaasoa tāua I lau fionga pei. Ia, e moni lei o le aistemi, foi ona toi foi le iai, ia o le soani I tua I ngā tautua ese ia. E pei ona e whaamanatu mai. O ana kose, whaalongo lama lea I se saka whai mapau, ua whaalifu. E ka fe maria. O le sai, o le whai ngā sakanga, o le amarikangi. E peia fo e, ona tala noa tu le teimi umamai, tate mai le whaalangina le, iei le anga nuu ia mātou I nei, e wha upo listo ina wha pia. E peia walau tele le alu le upu. Ai, e pe o lata whaalongo, na mafua o na eifo, ma tupu ifo le upu. O inei le anga nuu le inei Amerika. Ai pe o whaonga e oa ia tātou Samoa, o whaonga tele ai. O le upu le whapea, o le anga nuu o palu whaasapasui. O le wha uminga la inei Amerika, o le anga nuu o palu whaasapasui wa le fia ai esisi. Ia, tui. Pe o le mea le, fuina ina ia marama lama pia, e le whaalifua ma le pau, e saka ma pau, na fo e la ia le, ese le pau, whato a whaalifua I ana. E pe le arto I ngā lulu le whaalifu, ai a watu ia, tasi a lau tofo, ia utatu wiki a vipi e masani e. Ia. Utatu o shortcut. Ia. Ai, e whai ala utala. E pe o no uwha I loa I nātu, le o se upu whai ae. Le anga na uwha nau mai le tamaloa. E iri kaka ke, e o le tunu o le ti, ai le puna. Ia, oi. E ilo le lei ar tofu. E matua e, ia o kaku ua lo le puki lalo, ma mao le meka ke kūmai. Le anga e tasi ale tofu atu. E ilo le puna le vai. E le puna le ti, e le puna le vai. A whapela o ta mamau, una ngokale la vea lolo, e le puki le. O whawhua e le.
o tūlanga lai. Ana whape e o mai le vai taule nei o ola pea lau tama. Ai sausesi mar whaarifu saka mar paura. Ia au wika fiolai, sa la whai. Saka mar pau. E manongi lava mori mau mai e tina mātutua. Ioi. E pei o le saka lea. E tele ina mamai tātou yaso ia e o tātou grandmothers. Leanga waka kofo foi kai ai le tamalena. E pe vai se fai saka mare pa warkamba o fa tonunga na tina mātutua ioi. Siri fina manongi mara fai atunu. Ia. E sele mana iole. O le fa pe mai se pepe. Noa le atunu lava masalo pe na o le atunu. Ia. A le wanoa. Na o le atunu la mo tonga. E masani na saka ma pau fai. O na ave muri muri ai leo le pepe. Ia. A faila e moni te mai ta ia seu pepe. O lono winga la. O le anga tonga le o fata ta i tātou Samoa. Ia. Ai le anga o te mori mau atu seu pepe ma le pa i o le whaafonga anga le atunu. Masalo ana whaapea o te māma o pa o te matoa i o le lea le kuri oso mai anai ta mai ta ina ana whai mai te au po te le ilo le saka mare pa o e whaarifu. Ia. Ai o le la ua mau atu le o le tū ma le anga tonga. Ia, le upe ua. E isa u. Se faisi au masani le tūra tonga. Ia. O le whaalifu o tonga. O tātou a vela le saka na sa e se le vai a sa e pepe. Au tonga. Vela le saka o le vai aren saka e le saka. Ia. Na le tū wai e pepe i tonu mixe me le vai nga. Ia. Salo la pe tai fai pe tai fōringa fo le whainga le se whaapopo whatu i lau. Ia. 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 E vela maila. E na ole lau alunga e nam pepe. Ia e oa kuro i lalo. Ia o nam pepe lole. O lo whape mai te mai ta ia tiol soka. Whape nalu ta ma. E te toe fōa lava i leipo. O anga toe ina. E pe whaatino mai lo latu saua. Lea oa o hina o i tātou ina ia whai mele lei. Ma whai sao ia whiau. E pei a vaai atu i nei ona pō. E pei o lo lātou ili tata le nā ma lo lātou whaatinonga o lo lātou whai whaatonu mai. Le ua tātou i lo ai whaini whiau. O ana kose, o le nā la le sao, whaapea o le saka ma le pau, o ngā whaalifu lea. Ia. O le mesili whaaftai. Ai mana e fo lo tango te whaatai tai ei ana. Ma se e tau mawhai. Ia, ona e manino lo le se senga le tau mawhai atu aitu le epa, ma sa tau mawhai atu. E i loa i nale e se o manongi. Leanga fo i ele masani i tātou. E tate i longo fia. Ia pe o le tūlanga le na sauno e tu le epa. Tate i longo fia wa siot kati tiavile mea. Wole alu li sa o nga sa o e ta amilo i o i leo moenga nga whaiang ei lea. Ia. Ai sau o matuai. E se ale manongi. Ia. Ia. A la o mamaya tu moto al Pasifika e te pito i ai se o pepa. Ia. Masalo fo e so pipa so pito Vanuatu. A mai uma. Puava alfosio. Ma nei al fasoa. Ai ole ese senga o le ngaosi ina o mea tau mawhai aso la ma nei ona po. E manongi ma mānei ai le tau mawha tātou me ai e tafu le ta inafi. Moni. Moni le lei. A o nei ona po. Ua whao ngā o ngā umo paralangi. Tate i loa lama le ese senga. Pe a whai se kalewe e leni Samoa. Po le ale ma mao le ainga lae whai le lātou kalewe. E te i loa le sasala o lona manongi. Ia. O le mali e o le mele. Ia, se sa moto. Sa o le leia. E le manongi sa ta aisi pe ale eise whaana mua sua o le mea ai. Ia. Mese la ia pe ila o le mele o kalewe e leni.
O le matu ainga e le whaangani ulo apa. Ulo ua mea. Ua mea. Ia kai lua kakasi. E sau lisi piko le au. A whai ele ka lewe elengi. Tui ti so ole nu ulu manungi. O le sasala ko le elengi. Ia whaalaku o atu lua ala ma whaanga mua sua lea. Ata ai atu la. Oka. Ka ke momo o e te mine. Ka ke fiu e whailata ka lewe elengi. Ia pio ka lewe lea. Ele tutusa. Lea la ua e lango. Kama fu inga sa eu le lapalapa. Ia le io e fisi le lapalapa o le au lama po le launiu na. Ia. E moni lele. Ia e si tauia la o le alu o se moe fo ile le yuta le tonga vau. Oka. Pe ngā le kumu mau kengi a maripirikaki. Pe ia la e sa whae le laulawa eki kreima. O whaiwai o tata tautua. E manongi la ta aile sami. E manongi la ta aile vau. Mo ile lei. Ia. A whapea na o le itu ulu. Le ta te alu mata itaile. I le sami. Tui o le ale. Ia. Me miki marisea. O wika fiole. Ia. Ia pe o se pese mole mana o le... Tapa mai e te mai tai o peo, wha mole tui le epa. O le whenangalo ana kose, o le whaalifo tonga, a vela le talo, o na sasaa le iai le pepe mai le apa. Le pei i tātou e matua i whai le lei, e le pei o i tātou e matua i whai le lei le whaalifo. Le anga e iai le tonga i si o mātou fo i ainga, ua tawa ai le whainga wana whaalifu. Si toi whai tau whaalelele amatanga o na o manino lea. A vela le talo, o na sasaa le iai le pepe. O lona winga sasaa le pepe e o la iai vai, na sakai le talo. E pe e teil tutu saila ma le mau o tui le epa lena, ia, whaaftai. O peo, o lo whape mai LOL, e ngā mua sua foi, e kongi. Ioi, o le isi ala nā, vaenga mā lia o le tautua, o wana mo sua foi, ia wale longa se me, malo peo, ioi. E umale po, malamar kai au, o kengia kaika, ia, e whaafetai pe a le aise isi a mea maloe tau i le kengi kuka marka makuka. E isa whapopo tui le. E mali. E mali. E pe tātou te toe au maia mea nā. Tātou te toe la langa ai o tātou manatu i taimi o le whaingatā o le soifua ma le ola tautua. Ia, a tō mā natu la iei. Ia, ona toe mau ai leo se fianga. Ia matatu to toi wha manatu mea nei to ina manai lo mātutua. Moni le lei pua ma alfosio, e le pepelo le nātala, o le manongi o le vaisu, o le tunu i le malala, ma le whai tunu. Oka se mātango fie ma le susua, ua tautonu ai lava lota manao. Malo. Alo lava whaaftai mo whinangalo e pe on whaasoa mai. Ia wai o le vaisu ai. E pe o le ua mai tonu ai ana. E tafu ia malala le leile ia ipu. Ia tingi ipu o uma o na valu. Pe sali fo i e whai ia tau mawha a metua o lo. Ia ona whai ei leo o le afi ipu. Malala. Tu ulo ia i mamalau. Mu fo i. Ia, ua uma upu. E ele upu len whao ngā mei le tangata su fuina o te fia tala noa iei. Hei, langa si i se taimi. O le upu le, o le ngawha leo mātou tamaitai. Ia. Ioi. O... Ia. O e fui mua ngalo ia te au. E peia o Teals. Ia, Suarka. Suarka. Nai whapea o le ngawha. Ia matu. No o challenging ale upu lea se taimi e por tau sanga nente nei. Ona o le upu ale o whao ngā o le nafa nu a wha a. E pe walua a. Ia. Nafa e ave tamaitai.
ai ngawhai ave i tala anga o ainga. Ia, mana. O le ala se fua ali mai o lau whaatali tanu anga le upu. Ia, peo no whai atu, ia, e tate o tātou uma, o lau sunga, ia, tate fia e ringa ngana. A ona sa ili le nafa. Ia. Le aima se upu a sa wai. O le ngafa. Ese mai le ngafa o le ainga. O le meo le ngafa, maa ngafa. Ngafa taulima. Ia. Ai te fiu e su ese upu Nafa. E wha umi pe. Umi pe wha pupu. Na ofe siringia la o nisi o tangata i longa. Tua pasoa. O inau te le te tonuina ai. E sa o le upu lea. Se ia vanga na o se upu whai wha apitoa lava. Ai langa peo na o whai atusu e fuina. O le ngangana e fausia. O upu e fausia. A le ai la se upu e toe maua mai le upu leo le nafa. Tatou roiro le upu e pe e mate. Ia. Mai o la ula fesoasoani tau whaapipi i le tūranga lea. A whai e le aia nisi vaenga elemeni o upu e ono whaawawina i. Silola la o te whanga. O le mea tonu wana. Ia. Mana i. A saunga ka challenge ka ua le mea lea. O le fesiri lea. Ia. O fea le upu e maua mani nafa. Waso se upu alanganu. E mawaile si upu. E yele upu sa wai. E ele tala e mafua mai ai. Mana ia. Le la e pi whaapopo mai ai te mai tai apeo. Ngafa pe o le tofinga lona winga ia ita. Ia malo whaaftai tele lava. Ia. E pe o le ele requesta. Ia, le wai. Ia, o le ato vai atu ai le tātou whelaflafo inga. Ai e toi mole atu le ngang whaaftai tele lava i whinangalo uma lava na outou la langa mai ai. Loutou mana tuo mea na tutupu. Ia, e te nane foi. O le amai o le fia le nai outou whinangalo. E toi sa afi ai moa tātou tūmanga i le whaiva o le tautua. Ia, usi mai lan whawhanga le tātou pesele. Rising sun wakes me up. Start this day like all the rest. First thing in the morning that I do, start missing you. Some broken hearts never mend. Some memories never end. Some tears will never dry. My love for you will never die. Lo ufatu watai ale umai. O manatu ma oile matamai. Ele matu fo ilo I mata. Ele uma fo ilo alofa.
And in the meter of love's embrace, I'll see your face. Some broken hearts never made, some memories never end, some tears will never dry. My love for you will never die. Lo ufatu uatai ai le umai, o umanatu mo oile ngatamai. Ele matu fo ilo imata, ele uma fo ilo walofa. Some broken hearts never made, some memories never end, some tears would never dry. My love for you will never die. Lo ufatu uatai ai le umai, o umanatu mo oile ngatamai. Ele matu fo ilo imata, ele uma fo ilo walofa. Some tears will never dry. My love for you will never die. Some tears would never dry. My love for you will never die. Some tears would never dry. My love for you Ia, will never die. mātango fia foi si ufafonga, mawinga o pesenga. Ia pe ona vai atu ai foi o le tātou porkalame. Ia tēnā ne vai o le whaatinoina o tālo sanga foi. Ia na momole mai nisi o le tātou o mafuta e le nei pō. O mole mawina e peol a Kapitui. E whapea e 12 degrees Celsius lea uo i elve vela o mātou i Nelson, New Zealand. Ia. O te leilo po le altu ai ngā vevela le nā. E ia te utou. Ai a whapea la e tuu mai Fahrenheit e pe o nei ai Amerika. O le tau mate atula iai. Ia po le ono se fulu ma ona tupula lata i le fitu se fulu. Le anga e pe o Amerika e se ia Amerika i le tele o atunu. A tātou li liu fo i le fua o le umi. I o le nae e whaongai o tau mita. Ia a o Amerika o le fuku a sia mātou menti. O tātou maila ia o nae alu o tau kilo. O la fol koe ngā kilo lai whaongai New Zealand. Ia o miles ai e whaongai mātou. Ia e pila o le ese senga le nā. A convert la ia whainu mela. Ia e pe e tapo la i le ia tali e mawai. Pe a whaiale tūlang sa o matematika. Ia e whaftai peo o lo na winga ia umakwa i oia o kou le vivela. O lo o whawhelo e tūlanga ang whaaloalo i le whatismai o tangi le ono wha file mu. Ia o lo o whailo mailo na whinangalo fie tu sai fo i
o te penanga fo el si fonga le tai fo ia na por kalame o le anga nu o sa afi le fai'oa i le nei aso ia te tala mai le tofa tanga i leono po o tanga i leono e tu sai fo i o le fila flofo inga fo i ma le faalinga o le tofa ma le faututanga ia ma fina ngalo o le au mafuta i le nipo e faaftai o lo fa pe mai ia chills faaftai mo le faamana malama mai ona ua leva aso ia tunu mamau o tau ngalo ai upusa o e faunga ai talia le fisosani mo talia sosani mo itanei malo faaftai ioi o le aunga o le faamoe le tatou pukalame chills awane ngata il tatou taltanuanga le nei o le a se vai ngā mea o le tatou whainumero o umana ona whai le nipo o lo sao le nā e te longo pui ali i ai fwoi ma fisosoani atu inisi o le tatou o tunu i wa amata fwoi ona tau mou ai ia tū maianga ina ia salalau ma ia televave lo na toe whaamaninonga ma le whaamanatu ma le tutu atu pe ia ai o fina ngalo ina ia awane i mou awane i ngalo ia la tu manga al tatou tunu langa o tatou tofina foa i fua mai le atua leanga le mea moni atu i la epa a le ai loa mea ia mo le se tatou tunu e pei o lau lea tau whaalongonongo atu i lau proklame. O le tau, tu sape le tau te le toi olai. Ia. I ao na manatua. Mo. Langa tau te manatua lo na leo langa le tau te olai Amerika. Ia. I lo tatou lan Samoa. Mo le. Ia e. So e pi o le winga na le malo whautai. E whawhailo e atu le whatasmai le sunga e atu Samoa. Te lenga ia whatato malo so i fua Manuia jump. Tama o le aulo, papaloloa, talo fai. Ia o mātutua fo inai siampini. A o a meo wha siampini ale mwhaina na avesea. Ia o whailo i maila al sunga ia whata. So i fua lau late jump, ia le se o mata ai a tātou e whaatitiri lava i le whaatoanga e iutai ia po o le matawhanga ai a e se whaiva. Mana tua le whātele o leono ono. Na oso ai leonge tele. E o i talo pālangi au tawha alia ma ta amu whaitama. Na asu uma e le au. Oso whai. Na asu uma e le au whai. Oso whai mea ai. E tate mana tua ai apa e leni. E iei lava lona tala noa ai paula ile ai paula ile laupele ia po le Pau i le laupele. ai pau ia ile laupele po le moe o le maukeni oka se ele maua i se whaleainga ia po se tuna lea a whaavela i lunga o malala sasalo i le pepe oka ele ko i langona se tala na o le mingoi o aulam ya o tu sa mawaia fa iloa ile usu siana mata upu malo fa aftai esele le o memories tu le epa o te mana tua le fatal noi no le upulea ile tausanga i tua sa o la fo atu ai fo iai e le tatum ta upule na ngafa ngafa ilo ainga po lo nu ngafa patino i ngā luenga e te whaatinoina. Manga whangafa e whaise ngā ioinga ina ia mausali. Wa e toi whangu mai o le tāua o ia upu masani na whao ngā ina ia sauma. Malo. Ioi. E tātou te avea fo i le fuaina o ie po o ālawa. Ia le vaenga o le e fia mawai le umi. Ia o le formula le nao le umi. O le fionga ia pei, e iloa le lama le tangata e le i tautua mata vela i le taimi o talavou. E masani
na oso I te avilanga tau. E masani lava ma tau le toi ina. Na mawai lava malona I unga o le pii ma le uru vevela. E o lava foi na la I na matai. E ki avi lava lana tautua. A wā ua masani ero na olanga. Ma lo moni lelei. E pale mai le sao whainga. O mea na whaitua whale. Ia, e avea I te tonu o le whale. O le aso whina ngalo pei. Ia, le fo e whawhong mai tu le epa e Suasua ni mai fo. E le o anga na e le mauaili si upu fo I lea o I ole o le whale o. E o le whale tele. E tua le whale tele. A wā o mea whale tonu ai. E le se mea whale tonu e ali e tupu I tua e le o I tonu o le whale tele. Ia, ai moni le leia. A whapea o le a malo le tangata sa tau tua pa o ma tau tua leanga I le sau whainga matai ia pe o fo I le suafasa o se ainga. Ia, o ina ala e pe o na mori mauma a mai tofa I le suafa. E iloa o me whaki a via me ia wo ilu. Malo, whaftai. Ia, lela e moni le leila pe o le iwa full tikiri a tātou. E whaftai ma. 97 Fahrenheit. Malo, whaftai mo lo tātou whelangolango mai a tātou porkalame whatala noina. Whaftai tele lava. Ia. O ia isi sia tā pese mole mana tu. Ia. Ia. O le ata atu la se isia tātou pese lea. Ia. O na matuleo se Suaswani le sa afia le Fai'oa fo I inisio tūlanga e pe o na mafua I tātou mtaupu. Soifua mai o tangata sa fia
O le si ufonga matango while na o le fionga e whanana Jerome Cray. Ia e pe on whawhiawhia atu mō loutou whita whafonga mai sa moe le ni vaenga o le tautua si ufonga le tai au whau i le nei a whiawhi. O lea ua toe lua se fulu ma le tasi minute o na tāle o le tula iba. Ia, o le whailawa i le pese mo le manao i le nei vaenga o le tātou porkalame. Vi o sa tau e pe o na tālo sanga mai ei ana kose ua le lei, o le awhatino i se taimi. Ai, o se tapenanga vai le nei a le siufonga le tai o fau. Whawhetele a te ol Setu sai o lo whinangalo, e pe ona mau atu, e le fwoi o wha pe nā fwoi whinangalo le tamaita ia ana kose, whawhetai. Tolu se furu tikeli Brisbane, i le vevela. Ia. E leo se heat wave le na ia mātou o le i jamp. Walo na winga le nai pi e vas furu pea. Ia o tau ina. Pe a fua ia mātou Fahrenheit i nei Amerika. Heat wave a mātou se laus furu. Wha solo i lunga. Ia o ngā kauwhai e skengi e leo ka vai lunga le freeway. Wai lo wale lo makua mare koe inga. Ia. Full stop fa for se il faku vela kelo o lise e mo ia e fa ngale e si ol tavale e le ftawia ai le liu mai la il tato por kalame masina tau mo fai mai vai a mataia le tulanga le pe ona mai e tula epa o aso uma vai ma le fa solo mai o le soifuanga tautua. O le tele o sua vai palusami. O le stonai. O na toi whaafana role le tai o le sa. Ai o ina foi. E matua i le leia iau na ta pena le sua vai palusami. E fai toa le lei. A wā o isia upu o le whaiva o le tautua lea. Wa leo toi whaonga ina i aso nei. E le ngatala o le whai o lau whai lau le lei. O lau ulu. Ai le whaapea maina ta atitia lea. E tau whai o uma mea ia i lunga o le umu pea. O le taimi asa e mo le whaatino ina o le whaitulanga. E iai la le upu e whai i lau whai lau le lei. So le, ma ingi sio ange a kuangia. Le isi le na upu. Wa misi. E le na o lau ulu, e le na o lau whai lau le lei fo i la mo parusami. A o iai ni ai ono fili. O isi na lau whai a tuani. Po ni whai ai pusi, po ni whai ai fee, po alaba. E atuani la ba. O le atuani la. Aso nei. Ia ngoka fue ka mai kiki ai voi ka ika wai no ta tangi ai le ngata o lo ta ma tau le ma tu o lo ai. I le mea le o le vane o le naifi kausala sala i le pa tu o le lau fai. Ia o nga sae le. Ia i nae fei loa ia i fo il tamititi mo na loi mata. Il whainga o le sua vai. Whainga o le tautua. E ngali nifo. Tofo le o ona o le soifua tautua. A wae ese whaale o ona o le pātua o le lau whaia. E whai le lau whao. E le o ona. A o le lau whai laia. E le e ese whaale mala mala o le sua o le. E le o ona voi le o te eisi. E pie a purupurua e whaamala mala whapena. Ia vāne anan whaafonga anga uputu momori saoa. O laka ke ku whiango aku a ka le aloe lave le purupopo i loko. Lau le fia pālangi ma.
Ai misa la mātou ni o whanau whiwhiau. Ia, wala ki ale ko le nginga fo o lota ola. Mo ta fia ta te ola i a ingo si o ta mai no tua. Ia, misa fo o le whianga i e malito ina o marosi. Ia, awai e tatele ngana vale fo i alo whawhenga inga i le tele o no whaalo. Ia wa o isi e tamite le ilo whaini whiau. O le upumonia. Ia. O le tūlanga la le na. Wa misi le na upu. Atuani. E o ila uru. E ala ona langi la uru. Ina ia awane i masae sae ngō fie le teime ofu o le palusami. O winga na o fe au fa Samoa e o ila fai. Ina ia vai le lei. Ma opo le lei ai le tu unga i tu tonu o le palusami le ua umana ofu o iei ma le pepe. Ina ia awane i pā. E ta tala mai la. Ia. E ta ilo fai ai le mau pōpō le foiola le pālangi pe. O inawa ave e se aile na namu le lei o tau mafa le atunu. A umala ona whaatino le suawai palusami le ia stona. Ona toi ta pena le o le suawai mo le sa. O inala e toi whaalongo ina e fo ila upua tama mātua. Whaapusa le umu. E ese le pusa o le umu. Ese le whaapusa o le umu. Ia, mai eila ma le upu lea e pei ua faula ta whaalongo i asoni. E whai mai le tala ua mātutua tangata. Whai mai o e lūlūle o ngā umu. So mai le ausoe. E le o le lūlū. A wā a whaila le whaatonunga le nā le tamititi o le a inga e luatu ia pia. E le iloa, na te le iloa po a winga o nei mea. E winga luaku o ulo mo le pō le umu. Ai lulu. A wā le luatu o e lulu le umu. E le lepe a whai o e lulu le o ngā umu. Ai a luatu la le whaatonunga o e lulu, alo e lulu le o ngā umu. Alo e lulu le umu. E la winga e vai akua o lulu mai le. O le upua o le urulu. Le anga e whapena le whia urulu whai o whaingo whiau le atunu. E ave i tua ia maa. Lulua i lalo le lefu. Ai toi urulu whalele. O na matu le o lauwa ai i lango sa whaangai o na pō mamai. E tele ai na whaangale o ngā niu. E leo o ngā niu la popo a fo i ai se longa he kulasi e alu e si i kokong ma koe si i fafo. O le maua a tama mātutua. E ala o na tutuli lau la i te va ai maini o ngā niu e whai e uli ulu whai e lango le umu. Ona e whaingata e le mūngo fie. E umi se taimi e whaao ngā ile o ngā niu. E mo ia e mumu. Ia, ai amai tusa o ngā niu fo ia lata i le tumutumu. A ua niu wa pa u. Ia ona whai ua o mai lo lea. Pe ta i tolu futu ma le afa le umi o lango na. Ia ona se i mai lo le wha lava. E whai mai le mau. E wha ta wha le lei. O le tā whawhale nā o le mau poponga o le ainga. Iona avelo le i to tonu o maa la iti maa nini. O le winga o le ave o maa nini i to tonu. O i la taule nā e tā o fia le a asa o le umu. A o la ina sa sae le umu. Ia, e sa sae tele i tua maa la popoa. Ai wha o ngā to tonu ai maa nini ia. O i la tauna e tā e whaapito ia i lunga tāu mafa. O na watu lo leo maa la popo i lunga o talo po ulu mawhai. O a lava meo. Ai o maa nini i lana. O nae mawhai ona nao tau fio fia le asa o le umu.
i se taimi umi, e ova ma le tūla, ma le afa po le lua fo i tūla. Tal tonunga nā fe au le atunu. A umalao na ulu le o ngau. I te toi whaalonga atu fo i tamatua, whaapusa le umu. E le whaapea la, o le a tuturo le umu le temile la. Le ai e whaturo i e whawhie. Mata le leia. O na whetui lo leo, le isi le nā upu. Whetui. Ia, o lona winga. O le lau, ia i o maa la popoa. Ia, a malama lola le tai au wai, o na po umawai, sa tele a fio anga o la lātou tapu. Aua ne malama le tai au o oso le matau le la. O asu se o ngā umu po se tū noa o se ainga. Ia wai tele a ina wha, o le winga le nā, o le au ngā le nā, o le tū noa. E ese a le umu kuka, e whai e saka ma nisi kuka mea le leia le ainga. A le tū noa i tua, o lona atofi, o le suavai, o le whale nā mo le umu. O i nā fo i tātou te maua ai le winga maua lunga ma le whaamati te e i lunga o le upu le nā o le tū noa. Le masani o na avatu le porkalame ale. Al fasa le vale ai taunu. Mo utou sila fia ma a taunu o manatua le leie i la tauna wa i le leie le whaafonga. Ia, ma pay attention mai le porkalame al whaatonu. Whaamala malama atua i le winga o le upu le tū noa. Pauala le tofi o le whale le na. O le suamai, o le umu. Ia. Ona whaapusa lo lea. A ola i le vameao i le pongsa. Na o atua o le aulaiti, tutu le suru aulama. Ai momono lo i tono le sipu le na ua whaavanoa e watu ai le afi. O lona winga o le tūlanga le na. Ia ma tu i ti ai. Le whainga o whiau. A wae o le mausa i o na pō umawai. Sana o le toi ina male lo matua e whaia la. Na e mafua ina whaile suawai palsami la stonai. A wa a olo ina le whaia suawai palsami la a whaile asa o lona winga. Ia usu atu le toi ina usu le matatu ai. Ile au sa alo. Maru popo. Ia. Ai peva valu le lo matua ia ulu. A umane loa, ia whatu a tuturo le o ngau. A e pe o le tūlanga le na. Ia ua manino ia ma alu le le wha ngā solongo o whaiva o le au tautua. Ia ona wha solo a lea o whiau. O le isi a la vaenga e pe e whete e na ia i whai manatu. Tu ai a talo, maniufi, ma nisi vaenga o ai o le ulu la pe a whai o le a tau mafa le fuata. E pe e whaonga e isi le upu lea pe a wavalu ulu o le whaamata osi. Ia a o le ngangana e whaonga ina e isi o le whaamata asi. Ia o whina ngalo talapeili. O le upu fo ile na sa ta whaalongo i ai, o le lulu. Ia. E le whaapea na i nei o lo whaonga i nei, le upu le na tala. O isi whae tangata o le tātou tunu i sa mo, le upu le na, o le lulu. Ia le nala ua whaamanino atu. Le anga e ulu whaingo whi au o le atunu. Na fo ila e maua i nā i le umu, e ulu. O lona winga, o le ulu. E ave ese ai maa la popoa, tu una o maa nini, e ulu fa penal. Ia, ma le tūlanga la le nā o le whaata tianga o lango. Ia, o lo whape mai ana. Whaaftai le whaamanatu, iau e moni le lei, o le nā sata mo le mawina le whainga o soa vai i asto nai. O na tuu i le sefe, le umu, pe tau i le whao i te tonu o ato. Pe tau i le whao i te tonu o ato. Ua uma o na langa le lei, o na tuu lea, a wale sua vai i toi whaavevela mo le asusa. O le asusa la,
e toi whai le lei le umu, e toi tau umai le umu lea sa tau le sto nai. Se le tau o na aso. A umalona si mai lo lea o le umu e wha so ai le tai toi ina moto nai o le ulotu. Ma lo, wha aftai. Tai so swani. O le fesilia seu pepe. Wha mole po o lea. Masalo po lea, e le tu fatasia upu ia, e se ale me tu waile la, le, se le me tu waile e le fatau tonga sa o le tu singa o le ngangana sa moa. A wa o faitau wina sa o la ile, fa mole po lea. Ia e luna winga o le nai lo manatu, po lea le upu fa alo o le tau vela o le umu. Ia, mana tua foi, e lua i tu ai ngā tau vela seu pepe. O le tau vela o le umu, o tolu umu o whaonga, e ta o le veve. O na so o le matau fou, o le na ua vela. E ta ule na o le tau vela. O le tau vela moni ala le na. O na fili lo le au fu e suavai, o lau le lei, e le ngata ea fei ei atu. Ia e toi whaonga, e lau ai tau maftanga. Ma nei o le fisilia seu. E iei se upu wha alo e ave le tau vela. Ia. O e peia o upua o tua whale ia ma le upu le tau tua i ia e telea ina tau sawa. Ia. E isa so swani tui le fesili le a seu. Tu o le veve. Ia o le veve. O le tau veve. Ia le tau veve. Ia. O le tau veve la toi wha manino le lei atu seu pepe. O lau whai fo i la ia po lau ulu. Wa leva o na wha ngai sua vai. Ia e teu le lei ia. Ia e umalona wha ngā tau fou. Ia nā luatu lo leo tampana i lunga. Ia ai wha pulo atu e inia tingi tanga fo ia. Pei tau ili. Ia le wa mai so soania whionga e pei ili tūlanga lea. O le iole i le whale o, e ngase i whale tele lea. E pei e whaasino tonu ni mta upo o ia ai le au tautua. O na mo mia lea o le whautuanga, male tō wha le sao le ainga, whale tele, mānaia. Mō se whaale leia. Ai tau ese mai le tūlanga le whaasino i le tautua leanga, po se tautua pa o, whaakiawi, o se tautua o whai male loa, o le tau foe whaapipi i atu lea, i le tātou mta upu ma le whaasoa, whaaftai le sosoani mātango fie i lau fionga. Le la ua māua atu le vaenga lea, ia e whaatatau i ni mta upu ua manatu le matai o le ainga. Ia e whaatonu ai, ia le whaiva fo i o le tautua, ua le tonu i lana sila ma ua ia sila fia ua iai ni tōtu ngā ua iai. Whaaftai. Mātango fia le sosoani mai. Ia, whaafelo ia tu i le whaatasi mai o mapu i ti ngā aniseko. Mā lolo soi fua manuia. Ia, whaaftai tele lava i le mafuta mai. Whatato, o te manatua a o whailo manga iuta i le mātou whanua i ngoa i a sina i le vauta. O inana mawai talo peni ta amu ni ukini. O le lau whao e tauwhia iumu. Ia. O le tāina o le ofe e utu vai ai. O le papaluina o ula ia pe a mai leituna. O ka se tamau a inga i le silafia o le whaiva au nanga ma le tautua ma ta vela ma nā pine wha mau i le mauto tasi ane a ui le sifuru lua o utausanga. Ai whaito tasi le umu e a veile nati o lo ta mai le fono a matai. Malo, whaftai. Ioi. O le upuaia i le vauta. E le masalomia le talo le lei.
Ai maisela pe a fai sa matua i le leo na suatia le oso. E a mai ai se ia nea le talo ia e matua i longa o ne wha mai e whainga tā whoi ona e se e whai maalia le vaunga i lunga o le lia inga o le kalo o le vauka. Ai malo whaaftai o le mesili le wailo atu ia o le isi le whai whato anga sa peini ta amu ia anu ia masala pe kai pe ia o e mana tua ia sia li foi le matonu o pe tunu le alo o e foi o sia li foi o se fo le au tafuna ia atonu e le tu tau fa ilo atu i lo sila fia le na tulanga faaftai puava e tusai o lo finangalo o le fesili o peolo o lo fai mai o lo fesili lava o ngā fia tonu lava na mafua mai ai o na maua winga po upu fa alo po se fa ta inga o le umu sua vai talo fuauli and etc pe a tusai fa mole ia le lei fai mai le maua to ina peo o mai pe ia o le upu le ave le umu o le sua vai e fato a maua le upu le sua vai e le taimi susu e le sua vai le umu po le taimi foi le fato a fu e o le isi le nā taimi fai ngatai le autoutua a wai le fa pe o le taimi e fu e le umu e o atu a maalili le ai o le taunga o le isi le nā taimi e toi fea ngai e le tangata tautua fai umu ma le vevela ma le asa mana tua foi la so se mea lama e whapulou mau fiufi e maua ia le sua vai pe a fai e a foi e fetau ia ina ia le malu o le ea ma le vevela a le wha lave wale o toe sao se ea i tutonu i o nā o mea vevela le nā lai mafua i o na maua le vai a tātou fu ea la le umu ia e susu o le sua vai le mea na ua maua ina o ina lai maua mai e le upu sua vai ia o le fuauli o le isi le nai ngoa o le talo a e le mawhai ona e avea le talo le upu le nai e afo i e tauai le atoanga uma o talo a pe o sona upu fa alo na pe a fola to nai matau mafa ai e iai le nuu o le atu Samoa e le mawhai ona e ta uai le talo i tutonu o le nuu le na le anga o le isi le na suafa tāua suafa matai tāua i tutonu o le afio anga le na suafa talo ia ai ta uala mea uma o le fuauli ia o le au le ta ua le ingo o le afio anga e patino ia upu ia o whaailo atu. Ia ai whaaftai tele lava mo tūlanga fo i e pe o na silsili mai. O le fisoson mai la fionga ia mano, upu soa vai e maua i le susu o tau o le umu, e moni le whaaftai. O le si la fia le lei ka mai o le mako whai kūleanga e kelinga whaatino ai le tū mo le anga lea. Ia, maso se a fio anga lama o le atu Samoa, e whaaftai. Ia pe o le atu e fo ilala u whamatalanga i
le tele fai o upu la tau wai. O le mea moni a i asua vai e tau le lea o lo tātua tunu u. Ia, ono ne ia aso ua stamai mea tu ua ne lungo le Facebook. Skamai mea mingo i mai le YouTube. Ia ua nonofo la mapu e ai a tau whainga o la tu sua vai. Ia o tawa ai atu. Whanua noa i le tilo atu i ai. Ua umana whai ma fe au le umu. Walu talo fofo e whai. Walu popo o furu au. Na whato a pusa lo lea. E sele mata ngā o lau tilo le nā mea. O le soifua o le tau le lea Samoa. E fua le ngā ioi o fe au le umu. I le ola le umu. E tau nati uma le whainga o fe au. Ina ne i asa le umu pe. Ia uma fe au. A lai wha atali le asa le umu. Ia o aso nei le sua vaile nano mata atua i lungo le Facebook. Ia nga uma le whainga whaili e la uri. Ia whako a pusa la ko umu. Ai whaia ni whaia la tau palsami. Ka o kai. Ia o le ai o se maanga whangafa le o le mafau. Wa uma neo na walu popo. O na tatia i uma leo i popo. Ai o le taimi e ofu ai palsami. Ai a mai le ipu fo i lea matae o le ipu o le palangi. E asu o le pepe. Ana tofo i aise toi ina o aso i ua mawai. E fafo uma me aina. Ai se ae le whaanga ai le mawau e sefe se ipu. Pe tasi fo i pelua. E tau asu o le pepe. O la tawa ai atu fo i le taanga o luau. O kangi whaapuku ngā luau. Ua sa ei lau luau. Ia whaftaia la ngai ave uma vela. E vela lele. Ia ai o aso i ele. Whateita i ngā tama mātutua ma le wa ai. A te lea whaaptu ngā lau luau i te me tāi luau. O le tōru. Ia e ala fo o nao o le wha. Ina o le a maua lunga ke le wha penga. Se wha apuku ngā. Io na toi whai ane leo se si wha aputu. Ia o aso ne. Ua le aini lau wha i lau lele. Le aini lau ulu. Ua suia e le pepa i ila fo i lele. O le foi o le mea uma. E o fo i le a fi ina o i ai fili. Foi o. E o le whaingo whai ai fe, whai ai pusi, ua whoio. Ta whea le anganu. O le a atu, le nā vaenga, na tuli nati ai mai loa i na le tautua le lei, ma le tautua whamaoni. Ia, na fu ele umu, eka vai aku, wa matule apa whanu lapo. Portrays, fu e mai. O aso ua mawae malata whaalongo. Ie whai mai e fua le fuenga o le umu ma le vela o le umu ina ua uma le tau asuasu o le asa o le umu. E whai mai le maua toi ina. E uma lona tau le umu na pulou suavai. Whato a alu ele tama i uta e tā mai se lau niu. Fo i mai loa. Fili ma atu. Na uma na sae o le lau niu, fili lo le atu. Na uma na fili o le atu, fo ele umu. O mea na sa fua i eia. O le wha mau ninga o la utala. A whaia o iesesi o i Samoa. O whaafonga mai i le porkalame le nei. Pau a inga o lo tū mal tau lai pēa i le whaatinonga le nā o le nā ngā nuu o tātou i le whaiva o tautua. O i lātou i e whaatau a lātou tau mawhavela i le maketi. A tau tangai i le vela o tau mawhavela na o ulu o talo o whai
lai le maketi, e le ai se ulu, e mu vale le isi tu, ai le lei le isi tu. E le ai se talo e te vai atu pe wha lima ono ni tūlanga maa fo i o ilonga i lunga. O le Manuia i o le vela. O a ingana, o lo tūtū mau pēa i le nāanga a le au tautua. E le wha pēa tā mai i na ualu e tori uru le lau niu, le ai. E umarona pulou sua vai, sa vali lo le tamanga iuta. I niu mulia iuta lai titi atole, o le ainga. Tā mai lo ma le lau niu na. Na fo i mai a itai, sa ele lau niu, la langa ato. Umarona la langa ato, fo el sua vai. Bela lele. Ua ta wha ata ita i na fo. Ia ngai ala fo ona tau talamanga ngana iai. O mea na whatino. Ia, o le iele tali request wha mole mole IT, ia, le lei o le a. Ia, na tumo mua ia papa sa taua. O le finangalo o hana, o la aso, a luatu fo i e tumu le apa whano a le vame le alo. E foa i le apa. Ia, mo i le leia. O tūlanga ia. E le ngata ina tā ele le apa whano. Ia e koe kilingi le apa whango i lo kumo e pia. E whai fua. E o fo i le vengo o ipu vai e to ina. Wa o le sia wako ai kusa saoa. Ia, e rongo vinga i kau apa mai runga whapele. Tau ana whapea te isi ane lalo. O whate to mana tua pea tunu malona tino wha au se a o a onga i le vai maunga manisi e iai le a uma ma aftanga talo se o Manuia. O le au vaenga le mātou te sa mali le a onga ma mātou wha alo i a mara i le mali e toa dan fili a o sa ulani ta avali tele malo i oi. Ia, masalo e salo leia e tupulanga le utoma. Ia, o le tamato nua pe tunu le nana. Fai elo la tu masalo e te sila fiel to ina na o tu ua. Ia, o le tamale na pe tunu na. Fai le tala tu ua. Ia, i ka amua whakoanga a se foma. I utai vai lima. E ka kulanga nga pe ale iai. Ai malo, whaaftai. O le whinangalo tala peili. O mea lava nā sātawa ai ia soia. Whapulou sua vai. O na o lea. O se tanga launiu. Umalalanga ato. O na fu e loa lea o le umu. I oi. Ese le sao o fua nā to ina. O aso nei. Ata tau whi naua tu le mea no ta ola mai ei. E pi a musia kaika. E ono tatu ua le whai mai, se i kau uma lai kiki rea suasua nga lea lua. Ia ai a mai, e monia o lai vela, ai le whetau i manatawa ai le vela o lai, e mana o mia sa mana o mia i nao na po e to ina. Awa ne mu vale se umu. Awa ne mu vale tau mafa. O la lato fua fo i lale na, ma o le lako waki nga e fua e lako sua, e fua le taimi le umi e tau e la tu sua mai. Ai avene, e matua i vela lele, i le eise me tau wha mata mai fu. O le pine wha maule na, ai e ia se o isa mo o wha fonga mai le nei porkalami. O e fesili i tangata o le fioanga o lauli i le na, tu lau le fioanga o ta ua, o ia le pa ia foi o le fioanga. O e fesili iai, i lau tala le o fai atu. O nau tau sila fia lo le. Le anga ia na ia uo, ia, manisi o te masani iai. O la lato pisinisi le na. A e tanga i foi lai tu tonu o le umu, ma le tu noa o le na ainga. E komu i ako. Aisea, le anga o la lato pisinisi le na, e fai nei, ave le market, fai tai au sua vai, ave le market, o le au fai foi le na o ato e la langa. Ia le foi lau toi fa popo mai le finangalo alofa
Moni le whaasoa so e foina. Ana o taimi o tātou mātua, o tau lei popopo i leu. Whaaftai mo le whaasoa, o le nea fiafi. O a o le tua whine o whaaftai o lo i Orange County. Alo whaatu mo o rua mar Porkalame. Ia, e moni la mane tau mate. E whaaftai o le nai manuia a lofa. I o e walewa fo i le toi whei loa i maleuso. Ia, ai whaaftai telea. E moni le leia. O te mana tua whai na i o mātua. Mā watu mo si o ta māma te o le māma umanga i nā le mātua whanua nā i ngā utane o le mea sa ngā lulua i na i o mātua mo tau no foi. Ia, o le māpanga ka alo mwhawhakaika wa i fusu. Ia, umana tangi lisi aso, ai whawhtai o le nai e manuia. Alofa tele atu. E whawhelo e atu ia i le whatasimai o vei neka Kirby. Ia, e moni au ona o taimi o le Tekonolosi. Ia, o tekonolosi ua liu apa le umeke a e liu pou le ato. E moni le lei vei neka. Ia, whaaftai mo fina ngalo e pe on whaalia. Pe i tau ilili, e maasani o na wha ato e la langa. E umaloa na la langa ato fu e umu ia e wha. Fu e loa ma le umu. Le mea sa maasani ai, pe i se ta alonga i nā aso. Aia, io e moni a sa langona le aunga tāfo in. Ia, ai ina ua malama i le winga o ia mea. Ia, e le... E se fo ianga le mātou tupulanga i lalo mai o tau i lau fionga le suafa. Ai a o ina whaatino. Ia. O le mātou tutupua. Ia pi e alau na ta sawa e whaimea. O lota fefe la lea i le kaimea sa sae i le umu. A wā o le mea monia i nae maua ita e la au mātutua. Ia. Ai whaaftai te lea mo ale whaamanatu fo. Ia ma le fisosoan mai le tātou Porkalame. O malo hakai o tū mau pea le neital tonunga e tua leanga pea mata se umu. O whatata o sa o fuaina lava i le wha ato fo e umu pea whai o le launiu e tā mai i le niumuli. Ia, malo, e fo i laua maua atu le vaenga o le wha ia pe o le ngata mai au le lua. Ia, ai whaaftai mo le fisosoani mai. Ia, e le vava mau te lea le lua ma le wha. O le asa u wha popo tui i fo i vaenga o le tautua sa masani e tatu. Ia, o upu o te whiwhi iai. Ia, pe ila o le teime fu e le umu. E ili tata tele le tangata e pe te tanga fu e ma i o lima ngā kolo awar to loa le umu. Ia. Ta sile nā upu. Ia. Ia, awar le, ia, e si mga fu la o ta fu e ma ai. Ia, le nā. Ia, pe o mea i e whaamitala mai ia i tātou. O le mea le ama i lena, sa o le lei. O le fua na fuai o ato. Na ai watu ai le ai se. Le se masasalo. Ia, o ato i e whaamatala. Ia, lo tatu o sua. Ia langa o le matu a inga tele i a fuai fale. Ia. Pila e sili atu ma le wha le matu vai teimi. Popo i ma le umo le whaife au. Ia. Ia e. To e pia, o matu e wha i a po le lima ona e fua e sel umo e abu i li si tu wala. E te i a pia whapena. Aure tā ua le nā o le pe ona e au maia. Manino le lei i lau whanongolongo ma le whaaftai. Malo, whaaftai. E peila o vaenga ia na leo e tā ua ia i anga ia e pe e whaasāsāma i li tata i eile au mātutua. Au ai e alua tu sāpo ua umana fo e se umu. O mea la ia pi. Ai va ai mai la se tau le amatua o le ainga o la mulamu aku seng. So le
Au le ai umfue. Inga nguku vale ai. O mena ngutu vale ai. Ia le ngatala le na, o le teimi sa sa e le umu. E iai le upu le na, au le tō loa umu loa. E pisi alanga upu e maua mai le whai valea. E wha ngā tele le au whai launga ia latu. O le a o le tō loa umu loa i le pa ia o le nei aso. Whai mai le au matutua i le winga. Au le koloa ke le ikuore. Le sa enga o le umu. Tau tala mai, tutu mai tutonu. Se vanga nāla ua telefoi ni tau mawhai tau. Ia o nei eile o le upu nā tama whaamasa e saele. Whaamasa e saele sa enga o le umu. E pe fōringa mai o lo fi nau nisi, manatu. E eile upu whaaloalo le upu lo se sae. Ia, e ui ai lai na ua tautalangia fo e nisi o porkalame. Ai ale manatu le anga e whaaloalo i pa io a fio anga pe o ta ua i taltonunga na. Le anga e pe fōringa mai o inana tupunga mai e suafa maururunga. Ia e alo sa la tātou porkalame tui e o i tūlanga ia. Ai pauale upo e ese mai le sasa e pe o na masani ai ua u whaalonga ui e la umatutua. E a whai ai le a whai pe ua asa ai so sofa loa. Le upu rea. O le sofa. O lona winga ia au le umu masairo. Ia ai o le a whaasolo ata tātou pese mole mana o ia ona e pe o le ua saputu mai fo inai songs request ili nei taimi. E usimari whaafonga ana o le viile nei o sato. Malia, my
ua whaatino atu fo i le vaenga e pe ona tarasangaina ana o le vi i fo i o sio ua fioanga. O le utula i mali tātou teimi luas ful mareo no minute te aine le tula i wa. O le Suasua ni mai e tala i tusai le tātou mta upu. O lo whape mai le tamai tai. A fo e loa le sua mai e tolu lava ato e fo e le umu. O le tō nai o le tai au ma le fiafi ma le sua o le whaife au. O na whaatau tau loa lea o le isi ato i tu tonu o le umu mo le sua mai o le fiafi. Ia, Manuia. Ia le fina ngalo whaasoa mai o le tamai tai a tala. O le upu lea o lo o whaisia o le lango ina tu le epo te le ilo fo isa fina ngalo o le au mātutua o lo tātou a fiafi. Ia e mise fo i te pa au ma ainga ma te lenga fo i atu sa mau ma o le e po le a fo iso fina ngalo o le upu le o le sua e ave il fai fi au. Ia po le hasau Suasua ni mai le vaenga. Lioi. Ia uai e pe ia o le sua ia. Ia e moni lava ina ua malele ia le male toa. Ina ua suluia lo tātua tunu i whetu pupula ma ave malama o le tala le leia ke riso. Na mafua ai o na malele le male toa. Tawama pa i o le atunu. Ai matua le tuu i le atua malona whinangalo. Pe whaaleo fo e nisi tua le atunu ua whao pa i o le atunu i le atua malana tala le lei. Ai e le whaitau atuala i ai i le momo lingo whaalolonga ia. E leo mea uma fo i na ave mo suriva ai o le atua i whaifi au. Le anga ia ta ilo i nane isi se le mena oa o ina ita i tonu o le whalelea. Whalele ta ua o le whale o le whaifi au. Ia e pi uinana a mataina koleni mai se o ola tautua. E pei fo ila e tusai ma le mau ala au mātutua. E le ave se a le sua le tamali. E sua la le tamali. I le momo linga o tau mafa. A e sau le whaife au. E o fo ila i wha aloa longa te tele a le atunu. E sua le tamali. Ai nati le whaife au. E pei o le mele na o le au te tau fie au ia. U fola ina la sua vai e matu le whare o le whaife au na uno foi. Ia. E aru le leia e tu sa polo o matua. E le anga e te tau au na whailo le whaaloa lo tangata anga le leio le ekalisia. Ia ai o tautala i le whaaloa lo. Ia o le saule nei o le ngā luenga. E le whaapea e na o auina o le saule nei a lau susunga ma le whaletua. E whaapea le whaopunga o le sau o le ngā luenga. Ia peo ina ai tau fi ese whae ale atunu. Ia o le eto e whaatoa mai ilfina ngalo le whionga ia sau moria. Ia le lau a mai a le whaalau te lenga o le upulea o le sau moria. O le wha ato, sau moria whaifi au, sau sua taute. O le ato mo le ainga. O le sao, o sao. Ia lea. O le ato mo le ainga, ato la poa. Ato mo la wia, ma parusami, maisi. Ia. Lea la ua vai le le mai e fiango le suafa ia le wha lea ia ta ua. Ia lea la pi e tutusa le pe ia o le wha vai lea. Le ta au fia le fiango le suafa. Ia le fo ila ta te muri ta ita. O le sau moria. O le ngā luenga.
na whaafao iei au. Ia, ai pe o le wali liu i aso nei. O le sau mōria lea lau sunga ma. Le anga e pe e whaatino mea ia. I le sau. I le tau asu. Ne pe iei le talafu o le whiangainga le nuu ma le whaiwhi au. E tau sami whaiwhi au i le sau o le matai. Ia. Pe le lai pe mau mai le upu o le sau mōria. Ia, nā lea. A le sau mōria ai e lona whatinuni pe se whaoso. Pe se... E pe si whinangalo nā i lunga tu i ta tele i. Ia, o le whawhailoa e la whionga i au tu vai to le afoa. E pe ona whaatasi mai le ni vaenga o le tātou porkalame. O le whailoa i mai e au tu vai, ia. E whailoa e tuho i le nganga whaaloalo, tālo whalava ma lo soifo manuia. Ia. Ali o a inga a per amo leo whalitangoa i tālo whalava ma lo soifo manuia. O tātou e ai fo i tātou tala e whai i umu a mata so o se umu. O na whaapea lea o le toi ina ma le lo matua, po o ai a tua i aine i umu mata so. E pi tatele i maua le tūlanga lea sau whinangalo i e tui. E pi e ai o upua fu i le tunu upe i e whaapea e tua leanga le meo le umu e mata. Le i le upu le se ku le povi le o le famu o le winga o ia mea a tu le povi le no winga mata o le winga e le mea e tua ia oni upu foi le tau te le o fa Manuia ia e pe ia le na tonua ai whatever foi ona ola i le atunu ta tele fa so le ai ngala la wala wa ku fa mai ana na mafang fa mo le makaso ola ko e pe o tulanga le na e fo i la tama tau ia fo i tel tonunga ai fa after tele mo finangalo o hana matautia ai longa nga fu e umu le ngai kanga ka o tala o le wo so fa mai fu e lo se umu ia malo ia a fai ele i fa pena ina ona fai o hana wa te tau ai foi ai a se vanga na ia e tau tala marmi ngau i lo tātou wa whenga iai ma lo tātou wa no nofo ia e wi na o pe fōlinga mai o lo tau mate le tala. Ia ano o manatu a i lungo whinangalo e pe o na whaalia. Ai a se vanga nā, sa whai a inga mua le tamaita i o tala i lo tātua tunuu. O na o lo leo lona soifua i le tūlanga le nā whapena o le nofo le a inga o lana tane. O na tau wai leo o le nofo tane. O whai wala o le nofo tane. E la vea i la marakamara. O fu e umu. Ia. Ai a whai ele i whapena ina le soifua whai a inga o le tamai o tai o tala. Ia. Ai e moni le tau mate o hana ele i fu e umu mua o te tau wai. Leanga o ese a ngafa o tamai tai. Ele patino ia la tau tūranga lea. Ia e malo mo finangalo. O le aua mā watu. Ia o suanga e pe o na iai lau tau i tūpā ma lau tau whaafiafianga, whaafitai. Sau mō lia po le nati ia whai atu ai foi ua liva aso. Ia. E nā. O le nati a ia e pe o le upumoni le nā. E ave i ni whaalolonga e tō mō whai whiau. O le pe wa suia i nei aso. Ai le suia fo i nei whai whiau. Ina nei o tātou tua ia whai whiau. Ai se mai lava o matai o le atunu. O lo lako fia le leima lo lako fia i loa i au nā le atua. Le o mafua i o ngā muleanga le rangangu. Na te ia lea pe wa se ai. Ai le o mafua mai whai whiau.
Ai a batula I whaiwhiau. Ia a tonua o lai sila fia e whaiwhiau. Ia a ua sua I fo I ma whaiwhiau. Ua le ai a, ia ise e maanga whangawhan. Ia, e ole me fia wha tonu ma fia so soania tuai. Le ua umana ta oto upo o lo tātou vānu nofo. O kūlanga ngā o hala ngā o mea. Ia, ai whaaftai mo le whaasoa mātango fie. O hana, o aso nei, ua sau mō ria whaasolo a koa mea uma. Ua koe ngaki fo I mea uma. Sa o iloa ua ngingi whaakasi le saiko ma le kikangia. Sea whaalongo I aso nei I le inati o hana. Ia, me se foi le upuna o sau mō ria. Ai, e pe e fōlinga mai o le sau mō ria ai o le whaaoso. Ai pe o upuana e whaonga mō le whaiwhiau, o le sau mōria, o le sau, ma le inati. Ia, ai o aso nei, ia ua sua uma. Ai malo whaaftai le langolango mai, o tala peli, e pei lava na o ta whaalongo ia I la aso, o le inati mō le whaiwhiau. Pei o se tuunga na e ave mō le whaiwhiau. Ioe, o le nā tonua, le anga e whaia mautala whaamanatu. Na o whaitala le anga e o le ia misia o le au tautala uia tuila epa o le tātou e kalesia. E whakasā. E iei le apile nā e tau o le apia ngā ruenga. A whaapea o le alu ese leisi whaiwhiau. E pauare nā o le me tuu I le whale. O le apia o le ngā ruenga. O le isi whaiwhiau I so o atu iei. O le api fo na e luatu fo ia. Whaau. E eila le asona o whaitala I le api le. Le reu iei lo utama. Ia, ai o tau atua I wha upunga e whaapea. O le aso fia o le masina I le tausanga. Na maua mai eilo I nati le maliu. Ia o le isi ti akono le kalesia. Ia, e tasi le ie tonga. Tasi le pusa apa. Ma le sua vai. Ma le sau o le ngā luenga. Ia na iei le me tua o lo. Ia, tau uma mea ia. Ia, ma le seleni. Mea nganga wha mau. Ia, a o le tonga fo ila. A mo moli le inati. E le fola ina. E le te tāla. E le fola. E ave a tāi. Le anga o tawa aita ita iai. E mo moli atuloa ia. Se inati o le ngā duenga. E te tawa no ta iei e fola ai le I o ese tangata o le ainga. Peo tūlanga na amata tapu e mai ei si au muli tai mea ne o meo le anga no. Ai whaaftai te o le nā tōnua sa o lau mātau tala. O le upuale nā e ave I whaalolonga e ave I whaiwhiau. O hana matautia, pe a whaia le nā ua usangi ni tamatane o se ainga, pe le ai fōi ni tama o le ainga. Nā rula ia o le teine whai le nā tūlanga. Ai longa ua I se ainga ua ausangi ni o na tangata ni tamatane. Ia a whaapea fōi la e leo ni tamatane a toa a o iai ni whaafafine. O tamatane ana. Ai silia tu fōi le ngutu atama mai o tu ainga tamana. E nei lo ista ma a totoa. Ai whaaftai mō whina ngalo. A whaapea wai o tūlanga whaapena. E sea tu whau lale upu. Tu tia ia I tama ele I matai. E te taua na alu se matai pe a whai o se whaalamla me tū ngā o se ainga na whai. Te taua na alu se matai tala vau. Ia, po o se tau le a tau matuane. E iloa whaile ni tala o le whaiwhiau o na mamalu lea. Le ua mawhita mai tu mai tai a vai o le tui manu a tu moe ale. Ta alofa lava ma alo soi fua manuia o whai loa I mai fo ia. Ta tu to whaivi ia Yesu e pe o na e sa unoa. I na ua soi fua manuia e au lea mai eile ni vaenga o le aso. Ia, mo nisi o whinangalo e pe o na whaalia mo lea toele nganga whaaftai. Ia, ai o le a tātou pese mo le mana muri lea.
ia ona ua toi ono nea tātou minu te olo toi. Baby, this is serious. Are you thinking about you? Oh, yes. Baby, don't say what you're about to say. No. Look back before you leave my life. Be sure before you close that door, before you run those nights. Don't do what you're about to Whaafonga maria mai bea e tātou pesele nā e tātā atu. Ia a wā fo il whaamuriaina o le whinangalo o tamaitai o ohana. E tu sai o le pesene talo mai ai. E tēnā ne wha o le whaafita. A o le whita whaafonga Samoa. Ai wea le manatu. Ia o le ase wia I whanua lo mātou sai o le nepo. Le I titi le nganga whaafitai. Ia o le ase I whaamae au. I se teimi le tala ia ona o le utoi momoli mai le tō whae le fionga le suafa. Ia au tau whaamae atu se whaametalanga I le ni teimi ona o le teimi ua pupu. O lo whape mai le whinangalo o le fionga ia pei. O le nati lava ma le Samolia ua uma o na tō mō whaiwhi au whawhiangainga moni. A o le sua lava ia. O whaalo longa lava mō te paau mangi. I te tau o na awane I whenomia I mea ia.
a wae le mamalu ai le whaatinonga o le tū ma le anga. Right. Wa tili e ona se ona ua le maua mai se fesoasoani mai whaifi au. Le tonu wa. O le malepe le ua whaanoa ai i le vaai o nei lape o le whaatinonga sata pena e o tātou tua a. Le fo ua whaailo i nate o whaifi au. Ai matua i sao na vaai se isi le nate o le whaifi au. E momoli lava le nate ma le sau mori e le mauta o le whaifi au. E matai ma le au manga. Lea sa whaatino umai nate o whaifi au le mātou maliu talwai. E ua moli mawina le lango-langoina e le mamalu o le atunu i le mātango fio o le whaatino le leo tū maanga Samoa. Malo whaaftai pei o le nā tonu lava e lei titi lau sosoani e lango mai le tātou mta upu. Le anga o le mea tonu ale nā o le fo i tau ngangana atua i le tātou porkalame. Le anga o mea no taola mai ai. Na o wola mai le fale lea. O ina fo i pe o na whaafonga mai. O ina fo i a matatapu e mai ai lo fia i tū maanga le tātou anganu. Ma nā o ina i fo i au. I le fola ina o mea ia. E watu ale inati. E le fola ina le tonga. E watu ai i ato e masani ai. Le nā peo nau tō whaafonga mai. O whaitau wina atu le api o le ngā luenga na tusi e lo tama. Mea o whai o na tutupu ilana ngā luenga. E nā le whaailoa. Ia, ai moni ai lau soasoani mai. Whape nā whase manatu o le tūlanga le nā ua sili o na whaingata. O na ua le eise soasoani mai e lau whainga luenga whaife au le tūlanga. A tatala noa atu la i whaife au ma ta whaalonga. Ai whaapea mai lana tō mau. E le mawhai o na tausia na tāo fia e seisi le fia whai mea sili ma le fia whai mea le lei o tangata. E moni le nai tū. Ai te taua o na ave alo ia. I na nei aua ne whenua miai tū maanga na mamalu ele. Ia ele manatu. Ia e pei o na sau noa mai lau whionga pei. Le u whaafonga umma i ele tātou au whaafonga ele nei pō. A mataloa o no tātou tala i atu le tūlanga. Toi wha amau popo mai tū maanga na mamalu ai leanga nuu. E le whaingata, e le polonga, e le oi e fwoi tupulanga fau. Mai o le mamalu le nao mea. E ave ngungua, e le tau wha i loina i e tūlanga. Ai whaaftai tele lava. Ia, mō le sauta ua e le ngata i lau whionga le suafa. Ia a o whaila aunga fwoi matamali. Whale tua matausi e pe o na saa mai le tō whaa ma le whautautanga. Ma moli mai au tō fisosoani. E tusai o porkalame e pe o na whaatalitano ina e le saafi ma le Fai'oa. A o le anganga maurunga le nā. Tātou porkalame le nia fiafi. E le ise manatu e toe whaafoi tūpulanga. Ina ia o e atuani le lau whai e ofu e le palusami. Ai ao na o tātou whaamala malama i nei tala wau tūpulanga fau yaso nei. Mea na o tātou whaatino ina ai le tau tua i le atunu. Ia atonu e nau ane ai la le manatu le tamatiti. Ma fia va ai, ma fia whaata e tai ai. O te mole mawina le sunga le te akono ia e tueni. Na amata ana koleni le ofu palusami e tueni. I umu o le mātou festival o le tāwhisi le whai. Aso nei, ua whai al suavai palusami e kuengi e ioi. Ai whaaftai e tueni le whaatasi mai, e uina ua e tautua au penga mai. Ia a ua umal tātou porkalame, ai whaaftai tele lava, ia i loto sao tāua. A le naunga le na, e le toi whaafo ina i le teimina polonga ai tātou i le tautua. Ai te tau ona o tātou whaamanino, ma tā lai ma fola. Ia a se whaamanatu foi, mō nisi o lau mātutua. Ia, ngā pele mapua ma pili aki lako mea sa whaisamoa. Wha atapine, ma selu uku, ele i oe sala tau. Te tau no tātou whaamanatu iai mea nā ina ia sila fia ma toe mawhau whaulo loto iai. Au lei unga le nā o tātou porkalame. Whaamalu, ia, tui. Mole, au, ile afo ina ia manino pea, le upule amai e pei. O le Samoria. Ia. Nanga upo le atunu e masani ai, e ese ai ma le foa, ai ma le sau.
Io e. O ina sa wele upule ave le fai o le sau. O le sau mo moli lava ia. O le taimi feo i o le atunu. Mali. Io e. So e manino me ia. I la ulea. Mo iana e mwhainta tu o le upu sau o le upu sau moria. O le upu le atunu e ave le tanta tautua. O le ai ma le sau o le matai. E o lai fai au. E o lai fai au. Io e. Matango so le fia. sau ala ia. O le sau moria. O le vā feo i o le atunu. Ia. A pise ngā pia. O na o ave e o ma se whaoso. O le upu le whaonga. O le sau moria. Le sau, mo mori le sau le. Ia. Malo, whaaftai. Ia. O le tele au suru. Mau ai fingota. Vi ia le tua i le nei aso. Ia ona o le tātou toi tō mā natu i mea sa o tātou ola ma soifuai. Pe ia ona sau noa mai pei. Sa whai ma taalonga ina ua malama i le tā ua o le soifua tautua. Le fo i lae mo le mawina e tuila epa. Ia, i siona fo i a inga na soifua ni ai. Mai o te mo le mawina atu fo. Le anga na uwha nau mai le tamalua e le mana e wha le tonu me whapea. O le fifing, o le kafolo, ua ka mu whafia. O le ngei e kau whiula aku, ia, ala ua whawhaki mai le, ia mapo. Tūlanga nā vāne le whaafonga anga le atunu. Ai mō le neipo, e le titi le anga whaaftai. Le o tātou o lolu ulu i lau tō whaasoa mai, tō i whaamanatu o tātou whaiva i aso o mawai, o le vi inga lo nā lo tātou tapau le langi. Ia, ai le misi whai e le asa se whaiva ma se mau, sa iei fo se wha le tonu o tapenanga o le nei au nanga, ia ai tainane fo o se mātou upu o sala i lau tō whaafonga anga, wa vea ma vaenga e vae manua ai le au nanga le siufonga o le tai o fau, i le whaatamala o soi foina, e whaalalo atu ai lau tō whita whaafonga mai sa moa, whaamangalo mai lau tō au i se vai vainga, ia po se le tau tamali, ia pe a whaifo o le tau la ulu lau tō whaafonga anga, ia ai tutonga pea malama ma ngani i le atua e ala le tatalo, ia ina ia fisosoa ni mai le vai o le au na a o le nei fiafi. Ia, ma usa whainga malo longa to malie, pe a whai o le a whaata o to tōwhanga, a lafo tino i malo i tōwhanga ma malo lo, ma mole le tuolo to soifua i se tai o fau o mua, vi ia i pēlo nanga le leima lo na lofa, a o le nei po, si ufonga le tai o fau malana unanga o to una nei, ia leo lo ta ili soa le fionga ia tuile al sunga ia tuile epa fionga le fatono le ni o nanga ia maluto o ono soifua ina Setu Suasua ma te fatu fa soifua Samoa soifua mai Manuia